Так, үтүө киһиннэн күндү доҕоттор, барыгытыгар э үтүө киһиннэн бутах үтүө үтүө күннэн да. Күммүтүн дьылбытын билбэппит, хайдах баран иһэринэн хайдах баран иһэр диэбит курдук. Үтүө киһиннэн диэчэрдэ буол. Да ничего, ничего страшного. Не такое мы видали диэбит курдук. Билигин биһиэхэ буоллаҕына так ранговые бои хаҕаламмыта бары бэккэ диэн билэҕит тоһорохтор баар бэкки буолуот да ранговые бои где-то аңыттан бүгүҥҥэттэн бүгүн биир час ынараа өттүттэн хаҕаланна һэп оо дьэ бу кыыс саатар мэһэйдиир диэн Стримҥин араара охсон, короче, хозмаркекка барыахха дииллэр. Хобус-торуйан, именно бүгүн кэлэн, именно билигин кэлэн. Бэҕэһээ им буолбакка, ровно билигин. Ити бу рекламабын иин, сториспын иин көрбөт баҕайыта буо да. Барбаппын хайааппын. Айкан Зохан король дома. Жесткий, да? Так, Никандр Трофимов дорообо, Доробуска Зохончик Алексей Лукин дорообо, дорообо Чуйранга Полдник дии, дорообо уот суоҕа куһаҕанынан оонньоон көрүллүө этэ. Куһаҕан, э, утохтар? Уот суоҕа куһаҕаныан оонньоон көрүллүө этэ. В смысле? Уот суоҕа куһаҕан баҕайы, а так оонньоон көрүллүө этэ диэбит. Типа уоту оҕолорор гынан баран оонньуом уотум суоҕун сибээстээн. А, мин уотум бараалы онньугунан уот суоҕунан сибээстээн телевизор көрбүт киһиин диэбит курдук да. Ну, прикол я понял. Хайна? На всех серверах, в смысле? А, Уру 8-ҥа 12-тэн саҕаланар? Я не понял. Э, биэстэн саҕаланар эбит. Өссө даҕаны хүлбэ мүнтэ бар. А, хойутаабатахпыт диэн. Давай, чоҕону пока случайный бой. Бу манна дьаабы туох баар? Маны манна хоттора эһэххэ. Сбрасываем. 19 мүнтэннэн, хорошо, 19 мүнтэннэн барыахпыт. А, а пока что... А пока что у нас траля На, погнали. Парагетушка. Э, тугун холбаабатым. Ча болду. Бустыы холбаабакка алаалдым. Так, у нас восьмерка 703-2, Крайслер, Эмиль, Лева, И6, И6, Ч, Бураск, Бураск. Тупые бураски. Йоаккалар. Айы үчүдүгө эстибиппин да. Бурастарга. Эй, лайк, кайна 19 лайн, уонна ровно 19 лайк. Вот это я одобряю, вот это нормально. Всем спасибо. А, тугунан бараҕын РБ Ранговые бои, да. Ранговые бои, скорее всего, И7, а, Вазик. Тугунан баҕар бу, но без разницы буотахта. Тугунан баарын юқта. Это же ранговые. Как говорится, что хочешь, то и делай. Парастем побед индиэн уох, туох да уох, ранговыйга просто оонньуоххунар наада диде. Сөбүлээбэтим диэн просто серебро бараннар. Урут башы ранговайга ойнуурбар туохтааччыбын. Туох диэххэ эбий? Так, так, так. Тохтоо Ах ты глиса. Гребаная лисичка. Из колобка. Ё массы. Доктор. Хоп, хоп, хоп. На тебе! На! О, шутка. Это была шутка. Это была просто шутка. Вот. Блин, элбэхтэр эбит иһиннэ таҕыстахпына как-то. Не очень. Ол бөхтөрө дии, ёлкалар. Так, всем здорово. Картон мейкер эмиэ да, э, здорово. Өссө ким оонньоорох дьэри? Ранговые бои. Онуҥутун кэпсээн. Блин, ман таҕыстахпына конкретно сайттылар, һэ? Көрү манаан тураллар отой. Зоҕан таҕастын эрэ кэрэхна. Сиди дома не гуляй диэбит курдук. Аны онон тахпын буоллаҕына ити хитрая лиса ага. Ну ты лисичка. Ах ты гребаная лисичка. Кэл эрэ манна. Шутка. Кэлбэт эбиккин. Хана бу уолтар баша дьиикэйдээн эрэллэр битти барса. Эй, ты хайдах пан идет? Что такое? Это что такое, молодой человек? Зохан, что с вами? Вы дебил? О, я ход... Так, короче, брата, все очень плохо. Нам кранты. Ах вы ублюдки. Ах вы... А, кстати. Лиса номер буоллаҕына, почему я так не делаю? Мен маны таххан бараммын жестко тыылыкпын сөп дигинэ. Холобур таххабыт. Хаппа! Ага! Диэбит он на тип. Тутка. Э, да тугуй да буна? Защитниктар ордук танкуйду дихадара. Что такой удачник-то? А, ну муннум кайда, ёпка. Ну ты дебил, ну ты... Ну ты гребан... На... Э, ты хоть такой... Э, вы вообще жесткий кебет, на Е6. Я так не играю. Я так не хочу играть. О! А вот так я уже хочу играть немножечко. Хоп, хоп, хоп. Ага. Получаем. На тебе. Так. А, молодой человек. А, ким ты спать. Так, доктор, ну-ка. Биирдэ табат онтон эмискэ баа кэнники кэлбит резко. Ага, кадыта. Доворот башни делаем. Потом резко на тебе! А! Зохан здесь, всем конец. Аһара найбарааллы быһылаах, исчез. Ээ, Зохан диэн чмо буолла диин диэбит курдук кынааста быһылаах. Онтукатын биһи кэлэр-кэлэр туох диэтин? Мы тебя не поняли. Вроде бы ты нас понял, но мы тебе... Ай, да... Отличный выстрел. Ай, киснаряпын иттибэтэхпин Нет! Шутка! Вот в чем прикол, где мама хайардала. Ха-ха-ха. Это была шутка-то ты что? Ты... Ага. Понимаем. Билигин пилоту көрсүөххэ наада. Пилот явно кэннибиттэн кэлээри астынан аҕай кэлин иһэр буолуохтаах Крайслер кыттыһыма барке барыйа пасмат. Бараҥын иһиккин сууйду хайаа ду. Аста-аста уулдьыҥҥын иһин. Ёбаный. Да ладно. Пилот оннук ылыах токкуйа уоҕа эбит. Дьэ билигин кэлиэҕэ уонна эмискэ. Бу киһи хайдах таххарын билбэппин. Өйдөөх буолан ыраат түнэ такыа, акаары буолла бу өттүнэн кэлиэ. Но это надо понимать. Наана таҕасаҕына куота аалабыт. Так, а, пилот барбатах. Тогда мы мы... Хэп. А, бу сатана киитэрэ еппитти сатана. Ах ты Ах ты ублюдок! О! Motherfucking motherfucker! Hello, dude, bitch, motherfucker! Так. Ну ладно. Зохан один. Хм. Лис хантан кэлиэй. Вот в чем проблема. Лис, напиши в WhatsApp. Хантан кэлэргин иин барытын миэхэ уруйуоххун наада. Билигин Лиз, уруйуон наада. Эбэһээт. Мин манан кэлиэҕим, бачча олохтоохпун. Эйигин сыыһаппыта буолуоҕум. Эн үһүөммүтүн өлөртөөр диэн эрдэттэн этиэхтээх. Аха! Ну, блин, баһаалта баһа... А! Суровый ты человек, ака... О-хо-хо! Зохан, здесь никому не конец! Пи... Пец! Нас подбили. Вот так вот. Так и живем. Блин, спокойно киннэрин дьаһайар кыахтаатым, онтон Лёва даҕаны хас олохтообут олор. Блин, я мог затащить. Ити бар дии, 30 онлайн олорор, сүүрбэттэ лайк, ол иһин 30 лайк эбитэ буоллар, итиннэ спокойно тащигыныахтаатыбыт. Эһиги буруйдааххыт. Эбит. Оннук эбит. Победный бой это, ёлки. Э, хуах, гамман, бу танка постоянно чумолорго быраҕар. Көрү бу. Көрү, ИСУ. Су-134 сүүс, И-6 730. Кинилэр И-6-тэрин көрдөрөбүн да холобура. Вот, хотя бы тыһынча күүс. Ну, не очень, но... Интуара бар дии. Бля, это таппаты бу, акары ба пушкалар, тупой ба пушкалар. Пушка буолбатах туора рогакка ду туохту. И то рогакка табар буолла дии. Рогакканы то чичаахтары өлөртөөччүбүт. Оҕо конечно. Наадалаахха варшы таппат. Бу, бу, бу тэрил пушката. Ынырык элбэх уруону просто халгыҥҥа пупулаан. Холобура этэбин да? Сколько выстрелов было? Сейчас. Уон алтата пуппу. Ханаан көрүҥүтүй? Ону арай барыта таппыт буоллун, уон алта даҕаны үс сүүс түһэп. Короче, элбэх баһырын. Айа ыарахан математикта. Короче, элбэх баҕайы уруон оҥоруохтаахпын. Уон алтата пуппун, она пробитие хэттэрэ. Прямых попадали. 12-те таппыппын. Атынын баарсаҕаннар халгыҥҥыппыт. Ити бүтэһик үһүйүн холбура халгыҥҥытта ди. Вроде һыллыбын. Уонна баарса таппат. Уонна бу естественно так хап-халыҥай. Что с ним происходит? А просмотр брони будет. Попадание. Исчез... А, исчез диэн эбит. Исчез Чуручанов диэн бу. Бу Чуручанов оҥорбут танката. Можно понять. Эпте. Чуручанов оҥорбут танката ол иһин бу маннык. Харда да. Миэхэ харбата бэҕэтин интернекке харда. Аһай. Кверти кверти. Стрим харбата аһай. Иһиттиҥ да аһай. Абааһыты көрөбүн аһай диэн тылы туттар дьоннору. Туох үчүгэй баатыл диэн ыллар быһалаах аһай диэн. Гверти ити аһай тоҕо наар аһай ээ ити аһай диэн тыл туттарын баар сатаан өйдөөппүн. Аһай буолбакка. Ата ханныгар улуустарга үчүгэй тыл курдук үһү аһай диэн гынан баран хайдах Иһиллээһиннэн даҕаны биллэрдик явно куһаан тыл буолар аһай диэн. Хайдах аһай диэни таптыыр киһигин, убаастыыр киһигин аһай диэххин холобура эмээххиҥҥин дуу, табаарыстаргын дуу. На, истии аһай. Ханныгар улуустарга үчүгэй хэп. Гынан биһиэхэ холобура үөһэ бүлүүгэ аһай диэн тыл үчүгэй үчүгэйин буолбатах. Аһай диэн ким даҕаны обращайся гыммат кимин. Бүлүүлэр да һуо биһиэхэ үөһэ бүлүүгэ аһай диэбэттэрэ. Мин оройуоммар точно оннук диэбэттэр. Маакыска аһай диэн тылы туттааччылара һуо. Да, истии аһай иин диэн. Ай, ниэккин эттин да. Ладно, тогда нормально. Так, бу... Бу тоҕо хотутуллубат манна. Чобуй дөнөр хэп. Бу тугара бу манна бу приведенката бу барды бу мантан мангаалла бу дөнөр. Туохтах туохтаҕай ИС-6 оччолуйах жесткай да. Мин пробитием 204 например. Хотя дьигна уголлаах баҕайы эбит да. Бу кэнники бириэмэ жестко не бөбөр Бу танка ИС-6. Итинник хотутуллубакка. Хатаан өйдөөп буолан эрэбин. Урут оттон ИС-6 көрдүм даҕаны үөрүү. О, дамаа кыдьар. Оһордоох дьаабылыахха. Ду или бу ИС-6 Ч диэни туора крутой гыммыттар ду. Ранцета атыгар ботах та Алларааттан таҕан ди. А, ол иһин да. Тубу наһаа аллараа буота. Бу манныкка холобура хайдах тырык тырык бучча бу манан наклона хайаабыт быһылаах. А то все-таки ынылды диэттэн төһө да буолбут иһин аһара маннык буотах ти. Бу маннык кэлбитти көрү бу. Холору үһэтте көрдөххүнэ көрү бу. Яс манныкка хайын хаайыктаах бу ынылдыны маҕас. Буотаа буолу да. Тем более Да, конечно, күйүс жөрдөнүс. Бу чараас по дигини, по идее, ынылдыта. Хаса бүтү боллар. 204 диэн нормальный. Дьэ как-то так. Атаналар. Дьаабонню. Бу, бу, бу танка хэп процент победпын бартын бу танкалла. Алтон бойдаах уонна 35 эрэ бырыһын побед, побед. Э, побед, побед, процент побед, побед, побед. Процент побед 35%. Ол аата хаһый? Отуттаҕына чугуонтан таххата эрэ хоппуппун быһыылаах бу тааҥканы. Ынырык неудачник тааҥка. Как танк үчүгэй иһэр. Гынан баран хаһан да хоппот иһин тигэтин хатаан өйдөөбөтүм. Баапса хоппот. Хотор иннини билбэт. Наар эбэһээт хотторор дьоҥҥо быраҕар. Эбэһээт, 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 эбэт. Хотор диэни барсы билбэт. Инник танкалар бааллар диэти. Ити баччаатым эмиэ инник этэ. Наар любой команда бардын. Хоть любой сервергэ даҕаны уларытаһатыгын хайыһатыгын син биир сливной бодерга бар. Хим биир короче эн командан үс мүнүүтэ түөрт мүнүүтэ иһигэр суох буолаллар. Начаас. Өссө түөрт мүнүүтэ выживайдаатахтарына улахан үөрүү. Хайна түөрт мүнүүтэ балар хада выживайдаатылар диэн. Тоҕуйаҕын. А так танка быһыытынан үчүгэй танка дигинэ туох да туох да претензия суох. Но куһаҕана диэн буоллаҕына ииттэрэр баҕайы бүтэһик бүтэһик снаряды 15 секунда. Эп. Уонна Оны пушката каарыба. И то хэбиэскэйдэр маннааҕар точнайдар диэбит курдук. Хайдаҕар өйдөбүлү хохпа пушкалаах. Хороҕор таба, хороҕор таппап буолаалар, хороҕор без сводки даттахына ынырык снайпер буолар. Уонна ханна наадалаахха кэллэҕинэ эбэһээт таппат, эбэһээт халлааны тар, илистири тар. Везде ытар. Лишь бы не по противнику диэбит курдук. Мин онтукатын атаан өйдөөбөккө сылдьабын. Хайда эрэ туох эрэ туохтаах. Табыллыбатах танка. Ди чааһыгар. Пушката. Таппайданана банкроттуур бу диэбит. А, э, хуабыт, мин таппайдаммаппын. Зачем? Даппайдары туттубак киһи. Миэхэ 140 оннук урон баар, но победа дьаабы. Оттон ник танкалар бааллар э. Неудачливай. Любой киһи аккаунугар оннук танкалар бааллар. Наоборот, били хатаан оонньообот ин танкаларын. Средухаларын, суох танкаларын дуу, хайдах ду хатаан оонньообот танкаларын иин наар хотор дьоннорго быраҕар. Постоянно победные бои. Хотуу, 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 хотуу. Даже ноль урон оҥордоххуна иһин биир хотоллор. Тоҕо диэтэххинэ эбэһээт, эбэһээт крутойдарга эрэ быраҕар. Холобура, 705А им миа оннук, короче, процент победата иһин улахан. А так мин 705-инан баршаат оонньоап. Гынан баран эбэһээт хотор. Базаҕа да даҕаны һыртаххына иһин биир хотор. Тоҕо диэтэххэ уон союзнай игроктарын киниэхэ ровно чоккайдык оонньуур дьоннору булан биэрэр. Ото 60 тыпы баар дии холбур хаам хөбүлүүр танка. 60 тыпы баар хэп. Ах ты гребаный! Бу холоро маннык команда барар. Холобура бу ылты манна кэлэн биирдэ сүөттанна биһиэхэ манан ким да суох. Бу былтыбыт иин. Или хотя бы биир ыстын ньиги соҕус иин турбут эбит оллар, манна аллараа түһэн баран, манна турбут эбит оллар ити ылтыны көрөммүт биһи чугаһаппаппыт быһыта ытыалаах иһтээтибит. Ону бу ылты даже манна кэлэн биирдэ светтанна көрдүгүт. Как бы так. Быкаабыт тоҕута барда. Короче, ник танка. Хаһан даҕаны ити танканнан Ыллылар на. Адьакайдар эбит. Без шансов. Бу иккитэ оонньоотум уонна көрү бу эмиэ хоппотум. 34 бырыһым буолла. Бу аһай сатананы короче 105 тыһынча наада. Э, 5 тыһынча опыт оҥоруохпун наада. Онтон явно тыылыыбын. Прощайся с Богом диэбит курдук. Та көрүөхпүт, баҕар, баҕар маннык баран баран, баҕар маннык баран баран, бу таанкаа кэлэн Просвет Победата хэттон бырыһын буолаалыа баҕар. Или бу манна кэлэн. Маны хатыһыахпыт им биир ыарахан баҕайы миэхэ буолуоҕа. Но процент побед көрөөрүн эрэ элбэх баа буолуоҕа. Хатаан онньообот танкаларым тоҕо эрэ ынырыктык туохтууллар. Ити парагеттан аастахпытын иһитилэр тохсуһа дуу, онуһа дуу, короче, эппиэттэтин наада. Бырааттарын тустарыгар, быраас, Бырааттарым миэхэ улахан иэскэ хаалла. Ити восьмой левеллаах киһилэрэ улахан иэскэ хаалла. Төлөммөт иэскэ хаалла. Онтукаларын убайдара дьэ тохсус уровеннаах, онус уровеннаах танкалар убайдара дьэ убайдарыттан спрос ыйдахпыт. Так, иди-ка сюда. Эн быраатыҥ миэхэ хас иэстээһини дьамблян да? Ух, билбэппин. Кини 35 бырыһыан эрэ хоппута хэпта. Миэхэ 35 хотууну бэлэхтиэхтээххит. Или бырааккытын вообще не тот рагия. Хорошо, сделаем. Все, 70% побед. Ол аата риносеронтеннан 35 көртөбүн эттоннан 65% побед буолуохтаах ол. Быраатын туһугар. Бу эмиэ холобура хөп 2500 сөп. Бу манна сири дуухам Левандовскайга уонна эп ото ол аата нормальный көр бу выше среднего бу өҥөнөн көрөҕүппүт уонна 50% побед. Бу эмиэ хоппот биир аһай. Эмиэ биир кэбилэнии танка. Урун бэһайар Даже иногда вообще сэттэ уруун хаайаҕын уонна хоттораалаҕын. Эмиэ хайдах эрэ туга суох. Бу ньугу сынан инник хас таҥкаайы туох диэн эмиэ баар эбит. Хас биирдии аккааҥҥа туһунан гынан баран ол эбэһээт холобура ким эрэ наоборот например 60 ТП-га ниттээр аҕайах балтараа эрэ тыһыынча сири дуукалаах дьоннор билигин процент победтара 60 ТП-га 55 буолуон сөп, 57 да буолуон сөп. Урон оҥорботтор гынан баран победные бои, победные, победа, победа, победа вместо обеда. Мин манна сир духатын үс тыһынча гыннахпына, хим биир процент победата элбээбэт бу. Ну, Тоҕо мы диэтэххинэ типа уже биэсти тута. тыһынча Моя урон атака хайдахпына эбэһээт брателла. хотторооччук тиһим биир. Табаар 15 тыһынча урон хаайыахтааҕым буолуо. Стоп, выиграть. Удачаттан жестко зависимый быть. Мы не киберспортсмены, ол иһин. Бу киһи эмиэ мэһэйдии диэн. Бар эрэ киэр бар. Сатана. Ага, смешно прям не могу. Так, үс арта. Бараары гынна да бу киһи? Оо, дьэ сатана. Көстүбэккэ турабын диэммин ыппатым ээ баҕар инник гынан баран ким да суох быһыылаах ким да ыппата диэн баран дальше бараалыы уонна онно тыам дии санаабытым. Хаһаастаабытым онтукам баар хаһааматаммата. Понимаете? Понимаете, да? Сука. Так. О, тут у нас гости. Короче, баларга барыахха наада быһыылаах. Дии саныыбын. Хайдах дуу? Хана, ыстырвы чуобаты күүһэ хаалла дии. Тоҕо бэрдэ? Тыый да. Эҕэрдэ Зохан, элбэх хатуулары диэбит Алексей Гаврильев махтал. Лайкосик барда Николай, Николай Григорьев лайкосигин иһин улахан-улахан махтал. Вот. Мин аһай диэн дьоннор эппэппин Мин аһай диэн именно аһай диэн үөх сэрбэр туттабын. Өйдүгүн? А не обращениеға. Мин холобура дорооболоруҥ аһайдар диэбэппин Өйдүгүн? Интернеккытын көннөстүҥҥүтүй аһайдар ин диэбэппин. Ким эрэ хуруйдааҕына хай биддиэһин ыллар диин диэбиппит холор галда. Билэбин аһай ин диэбэппин холобура. Как ты? Аһай диэн тылы дьоннорго обращениенан туттубаппын. Оонньугу туттабын, аны оонньугу мин холбура сука дедитим диэти ханныгар танки. Это это оонньууну. Это же просто туох по, дьиннээх потах по. Берем его, Понимаешь? А ты вали отсюда, герой хрена! Оонньуу диэн оонньуу бу. Уу бар туттуктам. Ата дьоннорго обращениеға аһай диэбэппин бу. Миэхэ куһаҕан тыл аһай диэн. Һин биир үөхсэр тылым, короче. Ким эрэ аһай диэтэхпин ол аата сөбүлээммин. О, бу киһи маладьыас миигин аһай диэтэ диэн өйдөөххөҕүт, ол аата наоборот абааһы көрбүппүн ким эрэ. Сөбүлээбэтэхпин. Понимаешь? Так, бу дьоннор Блин, сыырга таҕыстым гыма тугун абыный сыырга? Сыыр сиибин да. Звук еще буолбут да. Аҥарарым хадай. Чок кэһиллэр да. Четко да. Отой звугум отой жестко иннибиттэн иһиллэ турар уже. Понимаете? Маннык буолуохта этэ. Эрдэттэн. Оны ити хатаан переходник булбаккабын кэбилэнэ О, прогетта. Это прогетта хотторо. Бу эмиэ хотторбут, короче. Ити прогетта. Эппитим курдук ровно. Хоппот, хаһан да хоппот. Командам даҕан тащигым матах. Та, конечно, мин куһааннык оонньообутум. Да без разницы, түөрт тыһыынча уруон хаайбытым туоллар. Hem биир хоттороллор. Эбэһээт дебиллергэ быраҕар, короче. Такой вот танк. Бу танка эмиэ оннук көрдүгүт? Уже икки төгүл. Аны ынырык куһаан карта. Бу манан кэлбитим да буоллар дальше бары кыам хуох, бэҕэ пилят үс артаа сиир. Бу мантан башкаабын оонньуур кыаҕым хуох. Эмиэ артаалар сииллэр. Ону биһи дьоммут ыстыларбыт курутуйдаан артааларын өлөртөөн ыстыннан ордук ордук оонньонор бу карта. Ылтыннаан, ыстыннаан. Или тяж буоллаҕына иис мин курдук бу маннык черепашкаларынан ботак сити баас бэйэм куһаан ыгыттым. Признаю. О, бүттэхпит ити. Урон кэллэ. Тихо. Ребята, тихо. Сатана көтүгөр тохтуур иин артаалар эмиэ ыттыннар диэн. Короче, ближнеге киирэбит. Хайдах гыныахпытый? Козлина! Не мандражой, пацаны! Башку оторву, сука! Су... А! Нет, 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 Гриль, успокойся. Бүттүм, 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 бүттүм. Ай, Залить в оба! Ыттарыан да ёкка. Биир сөкүндэ тиийбэтэ. Биир эрэ сөкүндэ. Ай, ёка. Блин. Пахай. Башы түрден тоғыз бырыһыннаах буолар 60 тп. Да. Так, эбиһи аспыт ти. Ранговайдах хуу хата, онно процент побед ен суох. Маны көннөрүөххэ наада. Та түрдүн тоҕус диэн. Статистаргыт оонньоотохпутуна манна оонньуохпун наада эбит. Взводтаатахпына. Хасын стрим буолбата буолла. Хасын өр күннүүн оонньуохпун наада эбит. Таһаарыахпын наада. Стримны манна лучше маны таһаарыахха наада эбит. Хотя бы 5-12, 5-13, 5-13 буолуон наада минимум. Завтра отдохнем. Ранговайга. Анныгынан барабыный? Блин, хаччым даҕаны аҕыйах баайт. Тут аҕыйах серебро, серебролаахпыный. И 7. Бастаан қайда этэ? Бастаан, короче, хүлбэ бой оҥоруохтаахпын этэ да? Уонду. Калибровка диэбит курдук. Э, туох этэй? Танкаҕа протанкия бар да диэбит. Туох баарый? Аа, озвучкам хити Джовкины. Мод Джов, модпак Джова диин. Ютубка скачать мод Джова или как квалификация надо бит. Квалификацияны сүлбэ буойа эбит. Буграм чего? Им хорошо. Сидят себе с мобилами, командуют. Тахтаны. Өркөн тугу эрэ та-та-та-та-та диэн тугу эрэ эппит даҕаны батсаабым зууга кыччаабыт. Итинник баактаах ватсаабы. Зууга кыччаалар, короче. Дьон саҥата. Ону ватсааппын перезагрузкалыыбын, оччоҕо үчүгэй диһиллэр буолаалар. Ону буолаачык да я. Миэхэ оннук гынарбыт. Бля, вали гадов! Ну вот, и 7. Ааспыт агрессор ыйпыт. Ааспыт ранговыйга оонньообутум. Онно второй дивизиоҥҥа сэттис ту, ахсыс ту ранга тиийбиппит уонна сатаан таххыбатахпыт. Ваша хас да күнүм онно дьыппы биир ранга. Итинник буолар. Иккис дивизиоҥҥа таххаан биир ханныгар восьмой дуу семь биир сиргэ кэлэҕин уонна онно иҥнэ аалаҕын. Хотоҕун, э, чевроҥҥа хүтэрэҕин, төттөрү ылаҕын, хүтэрэҕин, төттөрү ылаҕын, хүтэрэҕин, төттөрү ылаҕын. Бидди дөбүтүн кэлбитин серебро бэйэтэ таах себе бараабыт буолаҕын уонна туох да туһата суох биир сиргэ тураҕын көрөөт биир коляна били хатаан ааспаккын өркөн эмиэ оннук диэччик эмиэ биир сиргэ кэлиниҥ ньаалааччыбын диэччик ол барьеры аастахпына дьэ биирдэ үчүгэй буолар диэн ол барьеры ааспыт этэ Ону ранговайы интэриэһиргиигит да уопсайынан ранговай интэриэһиргии буоллаххытына бу отой лигалары барытын ааспыт киһи дуу диэн эмиэ былааҥҥа баар. Онтон кыратык ньиэрбэбин саныыбын. Кыратык хайдах ааһабын его хайдах как как я буду диибин онтон ону санаатахпына уже хайдара Мне почему-то больно становится. Мне уже почему-то становится хреново, больно, адово. Буду шайбанаамармын. О, боже мой! Где же ты, мой ангел? Индиан ангелларың ырыахпын баарабын. Бэбин наркотскай тайахпын баарабын ранговай бүтүөр Дататынан көрөммүн. Автоботка хop бэбин, автопилотка бэбин. Оны бэйэм оонньуурум курдук. Но ради контента, если вам ранговайдары сөбүлүүр буоллаххытына ради контента ааһан көрүөххэ сөп. Дигинэ ньиэрбиэн дирбит туохтаах Пацаны, у нас эһэ ньиэрбэ поранили! парамапа. Миэнэ барана бро. Баҕар ранговый интэриэһиргиир үчүгэй баардан аатырдар им баар буола буолан хаалыахтарын сөп буолар. Откуда вы знаете, почем, почем знать? Ону мин упускайдыахпын сөп буолла. Хайнако, буги отой көстүбэт. Хано. Человек-невидимка. Бар сылдьарбыт кини ыалдьытты. Чэй иһэн аһаабыт үүттээх чэй. Аа, билигин мотак, билигин мотак, сутка! Билигин эбит. Э, тохтор ушка мне бар, 27 эмиэ. Так, назад, назад, отходим. Молодой человек, не надо, не надо вот так. Там бар, пожалуйста. Шутка. Ага. Блин, зря кэллим, бүттэ. Мне капздец. А хүлбэ бойер оҥоруохтаахпын главное. Выноси Ото хүлбэ бойга биһи бычье! жестко түгэнник жестко түгэнник өлө албаппын да. Бардым өлө алабын, Малиновка ортотунан киирэн. Победа им без разницы быттыгы дьиктаҕын хүлбэ бойга. Бля, таких сложняков Оча я биһи таҕын вообще не кыммаппыты? припомню. Типа А те прогеттыгы тыгынар, елка, барке бар. Сыбыгыр быччаккай буолуо тиэн. Йо, пасмат. Ханна баарый 277 кэлбитим мин. Э, ох, баар эбит. Бар, бар. Оонньоо этэбин. Кэлимэ барыма. Табый да хаатар бу киһи таппап буолаал. Эх, бэҕэһээ оонньууларбыт хатамматаҕа бүгүн эмиэ хатаммат. Короче, Өркөн глазтаас бит миигин. Зря хоппуппут Өркөнү. Хотуохтаайып. Хуа, зато үчүгэй, зато үчүгэй диэн туох буолла дии. Биир бой па, 19 бой хаалла. Түргэн астык бары, бараҕан өлөҕүн, бараҕан өлөҕүн, бараҕан өлөҕүн, кыдьык даҕаны бу. Бу квалификацияны оннук аһыахха баар эбитэ. Түргэнигэ аһар курдук бытта. Это же техника. Артааннан ньугун сүүрэн э ылтыннан ньугун холбур онно Малинов кортотунан сүүрэн кэлээн. Сүүрэн иһэрин тохтоолаҕын. Ытыҥ миигин диэн барыҥ онну рубашкаҥ хайта онно. Бляттар! Ытыҥ! Өлөрүҥ миигин диэҕин. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бум! Өлө алаҕын. Все, анскы бойго бараҕын. Хүлбэт оннук гынаҕын. Үс мүнүүтэ иһигэр уже а, квалификацияны толорас буолаҕын. Қане, Зохан үс мүнүүтэ иһигэр хадах квалификацияны оҥордун? Ну, как-то у меня есть на это свой собственный а, секрет, тайна, как бы я ее раскрою вам, если вы подпишетесь на мой канал. Диэҕин. Бүттэ? Все. Подписчик да баар буолар. Секреккин даҕаны кыратыгар ыйан биэрэҕин. Ити биир бой оҥордохпут ити дии. Дик даҕаны. Хаччы да бараммаккын. Серебро даҕаны. Бардыҥ, ыттыҥ, өллүҥ. Бардыҥ, ыттыҥ, өллүҥ. Түргэн маатааҥканнан. Например, пример, хэп. Например, буоллаҕына, например, тугу ылабыт? Түргэн хастаҥкын, таҥканы. Ну вот это. Типа вот это. Ага. 121 ылабыт. Уонна ылан түүнэ турабыт. Лайфхак, ребята. Вот так-то. Ээ, сымыйаатын призовой бой аҕайаҕа биэрэллэр оччоҕуна. Аа. Блин, призовой бой диэн наатыбыт. Ол усилитель. Аа, оннук буоллаххына өссө бытаараҕын, наоборот. Оччоҕо мин 121 ыллым. Мин манан ааһа тураары гыммытым маннык түргэн матык ба-ба-ба-баҥ. Блин. Гребаный ты лайфхакер. Лайфхакер от бога диэн театр. Шутка. Беру свои слова, слова обратно. Туһанымаҥ лайфхагынан. Как маякну, Кэлин валим козлов нафиг! кэлин Всем кэмсиниэххитин всосали! сөп. Туата оҕо эбит. Йоалка. Призовойда это вот, той дом нэспин. Тибар, СТРВ буруйдааххын. Это ТПК елка 121 кылаастым. ТВП мне буруйдааххын. Буруйуохпун диэн аама. Ебаный. Өйдөөтүҥ да? Аха. Баран соччоҕуна. Киһини бэтиэ кииримэ. Бу киһи тыраахтарын аҕаланнар манна эмиэ уурбутта. Бэҕэһээ хомунуҥ дии сатаабытым. Истибэттэр. Ёлкала. Ок-ок-ок-ок-ок. Шутка. Курсу курдук кок-кок-кок-кок дии олоруохпут. Плотноко. Сас! Ай, туман! У, повезло. Кок-кок-кок-кок-кок. Диэччигит да оонньууларыҥыт. Мин курдук, куурса курдук. Дьаабы дии. Хок-кок. Кок-кок-кок-кок-кок-кок Диаман хайардаала. Чао. А, тохто, тохто! Ёбр, ёб, ёбанашка. Баке бар. По-моему, кто-то нас спасет. Уматта бытты хатана. Қана, жесткая авария. Көрүө. Так. Барда таах себе, но лайфхакер от бога. Туһан айыккаҕыт ити лайфхагы сыыһа эппит Дима агрессор хата. За сколько порвешь футболку диэбит. Хаска ылбыппын бу футболканы. Так, интернетин хакастааппыт. Төһөтэй? Билбэтим. Бионзакойга. Бионзакой. Я порву, порву футболку. Ко всем чертя. Индигин. Тоҕо айттаратаатын ол киһи футболкатын? Зачем? Ким эрэ мас туалет туттубутун адьата эстибит. Эх ты ёбр-ёбр. Носорог эмиэ онно турар эбит. Риноцеронте. Короче, биитин давкалы кэллилэр. Ылайбыттар уолаттар. Өссө носорог кэлэр. О, донат. Это 50 рубчиков, улахан махтал. Красавчик. Оля готов. Лига справедливости от Зака Снайдера Кедунда. А, махтал а, за донат. А, Лига справедливости пока король Ликпин. Бэҕэһээ бэҕэһээ мээххиммэр эппитим ону көрөбүт да диэбитим ону мээххин зачем диэбитэ. Онтон мин эмиэ да куйдаатым кыдьыктаҕына зачем? А бля пенникиэлэр бар геройдардаах. Ааска эппитим курдук я фанат Бычара, ты труп, урукку ты человек понял? паук этим. То он железный человек үчүгэй этэ. Да, хотя Вообще он на Страже нас Галактики. сейчас кончат. А, ну-ка, ты как так? мацаем. Кто у нас тут? Я боллум биир уонун ордубут. Хаддар онньу бууппун бэҕэһээҥҥиттэн уостана. Таанкаттан отой кэлэйэрбин кэлэйэн кэлэйэн эрэбин. Баарса табыллыбат бууппун бойдарбар. Хата мап буолаабыт тики оонньуулар. То ли күнүгэр, то ли бириэмэтигэр түбэспэппин дуу, то ли сервербэр хайдаара барабын. Хуа, бэйэм эмиэ куһааммат оонньуубун диэт. Түөс сүс оҥордум. За один бой. Башы токкуйдаабат им булааппын. Ото төбөм ханнан эрэ атыҥҥа сылдьар быһыылаах. Халлааҥҥа атын токкуйдуулар курдук. Сетап да көрбөппүн, анализтыы да сатаабаппын. Разговорный стрим курдук, короче. Хаҥа-хаҥар олором халлыгыры халлыгыр. Оонньууга где-то автопилотом оонньуу иһигэр күлбэ биэс бырыһыным эрэ баар. Атын Буркала на темечко, зырить в оба! атын Ща хэттон биэс набегу. бырыһыным барыта кэпсээммэр тугура халлыгырыр бар, ырытар бар, он интибер сылдьар. Просто мени инниим баттаан олоробун онно били ханна бар бу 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 холобура 140-ойунан тугуна баран иһэрбин билбэппин, просто баран иһэбин. Уонна тугу эрэ эмиэ халлыгыры халлыгы саҥара саҥарабын олоробун. Та просто оонньууга кыһаллыым суох буолаабыт быһыылаах. Араас кыта. Мотивации нету. Танка стримнер нин көрбөтөҕүм ыраатта. Вообще ыраатта. Обычно стрим көрдөхпүнэ иин үчүгэй буолааччы. Мотивациялана алааччыбын. Билигин оннук иин стрим иин көрүөххэ наада эбит кыдьык танка стримин. А то мотивация... Ити мотивацията оҕонньуургар кыдьык хадара хак курдук оонньугун. Бу билигин икки арта бар, билигин билигин мин көһүннүм даҕаны быраҕаллар. Уонна мин турабын бу. Дигинэ манна ааһаҥ да хаалыахха эбэтэ. Хаалан э тохто. Э ранговай битте, ранговайга тугун эми галдааты. Хаччыны харыстыахха. Да я тебя сейчас в бушлат деревянный одену, сука! Ити иннигитарын холобура бэккэ диэн билэр этим. Кимнээҕэр ордук. Эппитим даҕаны уонна иһитиһим бии туруобун. Такой вот человек. Так, пока что балар киирсиннэр хэп. Мин алларааннан баҕар что-нибудь могу. Или не могу, или могу, или... Бу киибассы да ииссиэм. А, слив буолла быһылаах манна. Бу манан таххан хэриилэһэр каамуох ити арта точно баахпын тоҕото уматар. Ким биир уматыа? Сатана киһитэ. Не бойся, мы тебя резать не будем. Там она даҕаны арта ыппат үһү что Ты ли? вообще увяз! Нас Кто тут так щас сказал? А, ёлка! Как так? Блин, Иркуан Ну чё тупим? Все, погудели. Так. У нас гости. Закопаем вас, сучье! Вот такой вот. Бу истеммит манна турар, көр бу. Сатана. Ах ты. Шш, тихо. Этиме. Эти хаты олохтор миигин. Мин бастаан пааттан лайықпын надо это. Пааттан миигин сыркыхтах. Слышь, может ты... Э, дьахайдах. Иччи турар тохто. Баахын кистэ. Бох бааххын. Во мудак в натуре. На. Не, А! первый раз такого конченого. Пааттан бар. Чөллүм. Заход потихо не прокатил. Вали актив! Ну, поймал Москву. О, дьубар тами Ты кыттыһар вообще эбэ. Так увяз! так өлөр Нас тут хыдьабына. щас кончат! Өлөр хыдьыр киһи ууну ми ытааны. Вот. Итинник оонньуу. Үчүгэй оонньуу. Так. эм, м-м-м. Эркэн ранговай дааны быһыылаах эмиэ оруобуна биэс диэки суруйда. А, ЗЗВК Мэх Еркен Хатон Белигин мотивация супут мягкий знак ЛХ Сисана противник надо Б мягкий знак ЛХ над кому-нибудь вызов бросить ХД. Так, ЗЗВК махтал мэх биһонниин. Өркөнү хотон билигин мотивацияны сүппүт быһыылаах. Өссө саҥа противник надо быһыылаах, над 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 кем-нибудь надо, надо кому-нибудь вызов бросить. Таайыҥар сап уолтар. Сап биир таабырын чааттарга хэп. ЗЗВК диэн ааттаах хэп. ЗЗВК диэн расшифровката ким диэн буолуой? Ким таайбыт, ол вообще супермен буолар. Ким таайбыт? ЗЗВК диэн хэп. Биһи стриммытыгар сыһыаннаах. Сөп? Биһи хити подсказката биһи стриммытыгар сыһыаннаах. А так ЗЗВК диэн, гынан баран ЗЗВК диэн расшифровката бу биһиги стриммытыгар сытар. Туох диэн буолуой холобура? Таайыҥ эрэ, ким таайбыт? Хатаан таайыргы биллибэт да буоллар баар ким эрэ руска өйдөөх баа киһи буолла. Так, махтал өр Хо оннук буолбатах просто ити буойдарым хатаммакка сылдьан. Билигин хатынныга. Биир буой үчүгэй буолла даҕаны сразу хатынаалач. Уһуктаалабын. Туот тэрдэлээтин диэбиттэр хас жетоннааххыный диэбиттэр. М э тохто. Ити маарын ыйыппыттар эбит хэп. Инне приведен, приведенка жесткая буолар, каток ытыахтааҕа тиҥ Аха. Еще Симба буоллаҕа. Минус Е72 бардыҥ да диэбит. Е С Якут аха баран өркөн өркөн отой кэл диэбитэ. Инньэ гынан барабыт. Доппа илдьэ сылдьыаххын маны көрбүппүт, маны аахпыппыт. Өссө подкалиберынан таҕын денормализацията суох снаряд вообще онон хотуппаккын ити диэбит. Мантыкан левша Эвилгран курдуктары кытта оонньуур диэбит. Хаха Көмөлөһүөм танкаҕын ааһаргын, көмөлөһүөм танкаҕын ааһаргын. В смысле когда көмөлөһөҕүнүй? А, ты статист диэбит курдук да? Да, взвод те. Если ты статист, конечно, көмөлөһөр. Үчүгэй, үчүгэй игрок буоллахха. Бэйэҥ манаахпыппыт. Зоҕан эдэр ньэрбэйдээмэний диэбит. По приколу аныгыс кыас тирим саҕаланыыта дорооболоруҥ аһайдар диэр диэбит. Табаарыстаргар тутуохха хэппо киһи өргөммөт тыл ээ дьигинэ диэбит. Там та ити ити ырыттым. Аһай тыла. Звук топ звучи ол иһин доппойок надо. Ити кем ким так манаахпыппыт жов модату Виктор квалификация 20 маны по-русскому так манаахпыппыт РББП очколарын биэрэр да диэбит. Ранговые бои боевой пропуск очколарын биэрэр аха биэрэр биэрэр Саш Николаев оннук теһуруйбуттар этэ биэрэр а саас зохан контент бо диэбиттэр золотой лигаҕа киирэн көрдөр ньиэрбэнийдиириҥ контент бо диэбиттэр айыкка стримергит ньиэрбэтэ бүтэр бу золотой лигаҕа киирэригэр золотой лига диэн маата хайда этэй не совсем а барытын ааҕан бара ааһан бараммыт золотой лига айка ваше лебим ранговайы бүгүн бүтэрдибит диэн баран манна киһигит сүрэҕэ тохтоон инсультлаабыт диэни тү-тү-тү истэргит буола зохан ньэрбэйдээбэккэ онньуоххун баҕар буоллаххына после недели полтора недели полтора онньоо оннук олус чэпчэки а так в тысяче спринтеров киирэр эмиэ чэпчэки эрээри ньиэрбэ соҕус После недели полтора не. Аа, кэлин онньо диэ. Ото аа бүгүн жестко ыарахан буола. Э, кдик аа. Ото гынан баран хин биир судачи тоже буолла дии. Холобура үс тоҕоттордубут гынан баран, но наши противники же выиграли. Мин мин танкам кинилэргэ бырҕаастаҕына мин син кыайыам понимаешь? Харты буолла мантыкан. Бүтэһик неделя ааһар онно чэпчиир, ранговый ыарахан рандомтан отон ньуохха наада второй дивизион самый ыарахан, хаарын нормальный ньиэрбэ прощай буолар дьэ. Онну гыннахына призовой бойдарын аҕыйах буолар, призовой бойы биэрэллэр X2 ол иһин максимально үчүгэйдик оонньуохха наада. Аҕыйах призовой ылаҕын үчүгэйдик оонньоо квалификация, бонуснай шевроннарын суох буолаллар кусаҕаннык аастаххына. Призовой бой аҕыйаҕы биэрэллэр оччоҕуна ааһа чаатаах диэбит Василий Иванов сэп Елена Игнатьева туохтан эрэ күлбүт Аһа, донааттаан оччоҕо донаатынан ааҕыаҕын диэбит Зохан санаатыгар олох чулуу өйдөөх курдук сананна быһылаах барахсан кэлэйиэ потом диэбит. Ну, онтон, ну, после этого мы признали, что это был тупизм. Били, лайфхакпын этэҕэппиттэ. Донааттаан эрэ уолга киһибит бараары гынна. Тохтоо, тохтоо диэбиттэр. За сколько порбьешь футбол... А, алдьатта быһылаах, адьапакка олорон футболкам үчүгэй. Лайфхакер от бога, барыта таах себе. Кусаҕан лайфхак Артаннан икки бой победа үс шеврон. Артаннан икки бой победа три шеврона. В смысле Артаҕа аҕыйах шеврон биэрэллэр да? Ду хайдах то. Стримердергэ ник гыналлар дии. Типа футболку порву и отправлю тысячи гиндей баи. Типа футболку порву и отправлю тысячи гиндей баи. Жестко тар тарҕана сылдьыбыта. Биир стримеринэргэ элбэх футболка кэтэн олорор этэ уонна ону за 10к игин хайытааччык. Ну, за 10к я тоже могу. Конечно. Ата биэммит десятка боба поле. Биимэһэ гытабына чоҕну футболкаан хайтаҕын да диэди. Зачем? Биимэһэ кылбатаам бу футболканы. Айыката бэт. Анныга эме саҥа онньуга донат хомуйбаккын да диэбит. Хаҥа онньуларга донат баар сыыппаттара. Ити кытыга хаҥа онньуу оннук маннык иин онньуларга бу таанкаҕар донат кэлэр. Уонна атын онньуга баарса киирбэт почти как бы. Атын онньууну хаҥа онньууну онньоотоххуна дьоннор просто көрөллөрүн сөбүлүүллэр. И то лайк даҕаны аҕыйах буолар хайдаары. Просто чисто для контента эрэ хаҥаны оонньуохха сөп. Просто чисто для себя. Маннык канал хайдыытыгар. Понимаешь? А, а так ити тугу Assassin's Creed Odyssey оонньуохпун баҕарбытым, а так бүгүн киһи Green Hell буолар буола. Green Hell ааһыахпыт. Green Hell оонньуохпут, онтон эмиэ ранговыйбытын халгыахпыт. Green Hell где-то 2 чаас иһин курдук оонньуохпут. Выживалкалыахпыт, онтон ранговые бои, онтон аччыктаабакка үчүгэй буоллахпына түүн онлайн үчүгэй буоллаҕына баар гытыгаҕа оонньуоҕум. Баҕар диэн этэбин, баҕар диэн өйдөөн, тоҕо диэтэххинэ гытыгаа сэҥээрэччилэр эмиэ интигэбиттэн тылбыттан иҥин диҥин буолуохтара. Киэһэ тоҕустан уже хайа маарын гытыгаа дииллэр, ханна баарый гытыгаан диэхтэрэ. Так что опасно. Опасные люди, опасные люди. Вот. Лайкытын баттаан доҕоттор. Аргыгын бырах оччоҕуна толкуйдууруҥ уларыйыа диэбит Никита Никифорова. Ну да, уларытыахха наада. Но наоборот аргылаабатахпына уларыйарыбы. Бile хаһан истимэтим мин. Хаһан дискотекалааппын мин. Восьмого иннинэ шестое. А, шестое марта бырааһынньыктаабытым бүгүн. Ээ, бүгүн буолбакка. Ый хаҕалныыта. Бүгүн хасыгый хүббэккис. Нормально, нормально. Оннук буотах да. Вот. Табаар туох диэн эппитэ буолуо Кира Никифорова ыһылга биирдэ иһиэххэ наада диэбитэ буолуо. Оннук иһэр быһыылаах кини. Ото баар кини баарса испэтэ буолуо кыыс буолан. Вот. Ей виднее. Здорово, Зохан, лайк сходу. Сергей Кузнецов, за твой лайк улахан-улахан махтал. Оонньуу олоргун көрөн баран стрим бүттэҕинэ бэйэм оонньоон бүппүт киһи курдук сананабын батта диэбит. Иннокентий Васильев молодца диэбит. Махтал. Угу. Ранговай билигин эрдэ статистар бардахтарына оонньуубун ранговайга. Евгенийдин игин оонньуоххун диэбит. Юрий Игнатьев Евгений диэбит. Зохан здесь всем конец. Взвод Зохана диэн. Василий Иванов тоҕо Зохан здесь всем конец диэтин? Билигин стальной охотник баар дуу, Зохан Зукоев военный капитан Хеста. Елканнан оонньоо, ханна ааҕаҕын ити чааты диэбит. Иккис монитор бар аҕабын. Бу манна иккис бу иккис мониторум турар манан. Кира туоххун да Инстаграммар. Онно хаацкалары мин бар. Холобура бүгүн таһаарбытым. Биирим буоллаҕына 2К мониторум манна турар оонньуурбар 144 ГГц. Уонна бу Full HD гынан сүсүлбэ герцтаах BenQ ким эрэ Zowie ким эрэ ким эрэ ким эрэ диэн эмиэ үчүгэй туох бу чат аҕарбар диэн. А так туох а так туох диэн истим. Та короче инни курдук. Үөһэ диэбиттэр. Елканнан оонньоо. Елка суох миэхэ. В смысле елканан оонньоо? Ранговайга елка диэн баар что ли? Уохту. Туу квалификациялаатым ылаата мин? При, Пристрбытын көрөөһөбүт да. Квалификацияны устахпа 1 миллион берилер. Уу. Вот это да. Вот это уже круто. Оны тугу биэрэллэр Иваш ранговайга? Стоит, не стоит? Это что за Шкода? Гюрза, Аквифилер, Камфи, Пантер. 50 Ти. Туйда бу. Бу стиллер быһылаахпытта. А, стиллер эбит. Зачем? Зачем мне какой-то стиль? Онно? А, бу жерде золотая лига диэн. Бронзовая лига. Ол аата барытын ааһыахтаахпын быһыылаах. Туох баар дивизионун барытын аастахпына манна кэлэбин, онтон манна, онтон золотойга киирэн. Э, золотойга мин точно киирбэппин бу. Такого скилла у нас нету. Эп, эм... Бу туох диэни? Нидин диэн дуу, Зохан Якут диэн дии. Бастыгы что ли? Э, ох, Нидин диэн эбит. Ата наградаларым ханна баарый? Бүттэ да. Аа, маны аастахпына биирдэ... Ээ, бу дьэрди. Бу, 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 маннык көрөбүн. Те, короче, аастахпына биирдэ эбит. Билигин биир миллион туһугар киирсэр эппит. Понятно. Чэ, бардыбыт. Киирсэн иһиэххэ. Аллыгыр ыһытыйа. Ити чааккын аах дииллэр. Ол иһин инник өр баа буолабын. Ити чаат ааҕааһыныгар. Ороҕуга. Так. О, еще и карта кэлбит. Вот это приятно. О, бу Wi-Fi-бын туохпун арара испитейпин Не Wi-Fi-бын. толпись, не толпись! Ити хааска Разбежались ыппыккын дии, туох быренько! ыппыккын. Сториска таһаарабын да диэн. Таһаар, таһаар, үчүгэй дии. Атак, атак тугун көрбөтүм. Просто таһаар. Де Wi-Fi-бын арара испитейпин. Дьэ холбоотум. Убой кэнтэн посмотрю. Инниктерин пока таһааран исэ. Үчүгэй буолла. Харса суох. Эһэ эмиэ күндү доҕоттор маны үчүгэй баатык маннык оонньуу олорбут иһин хааскаҕа түһэрэн дуу, скриншоттаан дуу дуу үчүгэй баатык сторискытыгар таһааран иһин. Маннык стрим баар иһин диэбит курдук. Откуда знать? Баҕар эһиттэн эмиэ дьон кэлиэ дии. Биир икки киһи кэллэҕинэ это плохо что ли? Үчүгэй буо. Баҕар ким эрэ сахалыы стримиин сэҥээрэр киһи баар буо дии. Эһи дьоҥҥутугар ал алҕас. Просто эһиэхэ эппэккэ сылдьар буолуо дии. Уонна билбэтэ буолуо. Сахалыы стрим баар что ли диэбит курдук. Баар билбэтэ да буолуо дии. Көрөм, а хана сахалыы стрим баар эбит дуу. Нормально, нормально диэн баран. Вали, вали его! Дьэ көрөр сылдьар буолуо дии. Понимаете? Слышь, может ты дебил? Ну да, я дебил. Я такой вот. Такой вот человечек. Тупенький. Глупенький, тупенький человечек. Который сейчас... Не тормози, Вам, братан. шутка. Мы тут уже, блин, запарились. Шутка. Ха-ха-ха. Хи-хи-хи. Оу, е. О, шутка. А, парке бар, парке бар. Миин тыма. Бо. Так, ну-ка, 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 ну-ка. На, сука, яблочко! Если надо, надо, надоело. Двигай. Шутка, тохто. Че ты туры? А! Как же меня бесит эта игра! Так. Double. Обед, На! падлы! Понял, да? Кого ты назвал тупым ублюдком? 60 ТП. Ну-ка. А, блин. Е3 еще и батып көрдөрдүн таргын. Аны блин кот ты таба мигин. Шутка. Им бит аппат эппин ты тыккан хап. Я туринна өл. А, кстати, би самый главный сыл бы топ-3 кириэхтээх бытты. Ха-ха, нет! Ёлка! Че было? Ничего страшного. Столько выбора, столько выбора. Кэлэр манна. Э, о, шутка. Э, тохто, тохто! Етирей көмөлөс! Анимали мигин ёлка! Бу. Ати мен хэмэр бар кер бар. Сырайда бэдиэн. Етрий кухана ведь. Плохой он человек. Он говное... Шутка. А, бу кэлли дамаг. Е100. Бу манна эрдээх баажаннар эбит. Хотя Е3-бин өлөрө эһэхтэрэ да. Бу манна суперку... А, про гетто. Да ладно, ты чё, про гетто сюда? Зырим оба! Братва! Да он Мин нас тату не булам, булам, булам. уважает! Валим его на! На, Не таран! мандражой, пацаны! тебе! Яблочко, сука! Счастливого пути, Придурок! фраер! О, тохтор. Так, куоттубут. Маннык туруохха. Оччоҕо баар хотуту хуа. О, дьэ ыппаккабын ытыы иэн. На! Шут, шут, типа, да? шутка! Есто! Я твой Ты друг! вообще увяз! The Нас best... тут щас А, кончат! фугас-то! Я твой враг. Враг по крови. Ха-ха. Кэлэр манна уопсайна. На тебе! Пацаны, Шу... щеми, фраер! Да ладно! Ага, Смешно прям не могу. Где ты вообще увяз? Блин, Нас тут фугас щас иттиэххин, кончат! фугаһынан ытыаххын. Ага. Туора! Төбөҕүн ыл киркин. По-моему, кто-то нас... Ай, Пока. твою- Вот. Четвертое. А, төрдүс слив. Я барниэхха. Без разницы. Так. У нас же вот это есть. Он же может. А, дорообо, сходу лайк. Михаил Старк, а, дорообо, махтал. Хайа күн бүтэ илик лик. Саҥа по делам бүтэн кэллим. Арай Зохан уже стрим 500 ду. Да, дорообо. Күн бүтэ илик. Зохан билигин даҕаны. Зохан уже стрим 500. Вот. 161 пинг. А, понимай, дьаабы дидьулус диэбит Кира. 161 пинг. Хотя я ходу, мне ходу. А, в смысле я хода. Буолуо. Кира Никифорова э, танка нюн, да? Ты играешь в танки? Или Блицту? Азат а, Азат дорообо Штраф бери хаһыс сервери Здорово. дорооболоруҥ диэбит. Ну чё, дадим козлам просраться? Бу Ру-8, да? Где-то Ру... Точно то... Точно биллибэт, но Ру-8 быһыылаах араскыта. Буолуохтаах. Көспүтүм ду. Оннук курдук Ру-8 буолу. А, ЗЗВК аббревиатура. Вот. Ити ЗЗ, а, ЗЗВК диэн а, Василий а, Василий Тайдын ЗЗВК диэн Зохан здесь всем конец диэн эбит. Ону мин аан бастааҥыттан билбэккэбин. ЗЗВК, а, ЗЗВК диэн а, саҥарга эрэйдээх буол иһин мин эйигин звук диэн ааттыам инди диибин өр баа звук инди иһдьибит. Онтукам бары Зохан здесь всем конец диэн эбит. А вкратце ЗЗВК. Не-не-не, это не Шутка. то, нифига, нет, нет, ты гонишь. Так, ну тут не получается как бы. А если вот так? А если вот так можно? А, получили Так можно, дебилы? да? Сука. Так можно, конечно. Не можно, а нужно. А так? Козлина! А так тоже нужно. Адыта. Адыта не хопоты. Ух, индин именно. А если вот так? Шутка. А так не уже не надо. Не надо вот этого ля-ля. Так, манныгын вот. Кырдык көрүп. Хоп, хоп, хип, хоп, хоп. А, а, барке бар кырман. Када болду? Кини краннан инже барарыгын бытты. Строитель, что ли? Да хрена строитель, да? Прораб им гыла. Кини инже барасты бытты. Паспорт, жамара. Слушай, я Апа! нервный. Чё ты тут из рыбу корчишь? Сел, да? Придурок. Дубль два. Туох барыта үстээх. Туох барыта түөртээх, точнее. На тебе! Нах, Дебаты, туох барыта түөртээх. Так, туох барыта биэстээх. Сука, тохто, тохто. Наһаа ургутааргын. Туох барыта аҕыс биэстээх инди ди хая тур буолуо, тур буолгут. Да я А то мин тебя на характере, щас вот, фушлаг на характере так деревянный хватает. одену, сука! Сразу. Где ты На вообще характер так увяз? хапын Нас дерегин тут щас быһаады баардылар. кончат. Ну чё тупим? Всё, Нафиг полетели. характер! На тебе, Такой детлер! прикол, типа, да? Шутка. Хадаабатым, чэ буоллун. Ничего страшного. И не такое мы видали. Да, резко таққанда. Ох, эти фугасный хренатень таққанары. Е4. Үт кемере. Во. 277 өлөрүөххэ сөп гынан баран я танковать не собираюсь. Дьээрэ. Ну где же вы, ублюдки, ублюдки, ублюдки? Тупые вы дебилы, дебилы, дебилы. Ну где же... А, вот вы где! Понимаю. Понимаю. Вот вы где тупые. Тоқта. На тебе! Тоҕо миини пыккыны кэһэй. Ыппап болзоҕаны. Он же ЗЗВК, он же Зохан, он же... А, вот так можно, да? Нет, да. Ладно. Это мой Мигин. Я хороший человек. Айыққа. Өллүн ити. 110 ытаммыт тугун ыкпыты. Во! Похлопаем, ребята. Ах ты... Ах ты пара... Тохта. Карандагым бар ке бар мэйдэймэ. Бэм ытыам. Онтон бидде кэлэр. Өлөрүм дуу таммарыммын. Саарбахта, эчэ боллу. Ничего страшного. Мы едем. А, дьэ, миитти куотумарый, мен мииттен эрэ өлбөтөх киһи диэн. Ты чувствуешь дур Пошел курдуктар, а? нахрен, понял? Никол... А! Ёбр, ебанашка! Итикин ты, итикин ты, миин хон пока не мир, ити баар, эппитим ди. Йока каранбагын өлөрүөхтээтэ. Чё ты тупишь? ТВП. Не мандражой, пацаны. ЗЗВК курдук буола хатаата онтугата хатаммата. На тебе! Миигин ыппытын баар! Нахрен! Я пасма! Гребаный ублюдок! Против меня, что ли? Индигин айка туаджакка. Чабардыбыт артаабытын булуохпут. Артааны ханна артаабы ханна жарыбыт олар. Курсабыт. Цып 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 ханна бар арта. Артаабыт таска тиэн нэһиилэ турар буолуохтаах. Таскалаанньу, өлбүт киһи баар ини. Хаатыр суохан кэлэн хаһан миигин өлөрөр эбит буоллар. Чаһыыраатта бу, диаман турар буолуохтаах. Билигин кэлиэм. Не ссы, бро! Зохан едет. По заказу. А ты куд... О, ханна бардын, куотумарый. Көр ити мииттэн өлүмээри. Теория хим биир... Ндык тупой дьоннор, хим мин манна да өлөр буолла кака. Именно мин кэлин иһэрбин ощайдан Лучше мин бу киһиттэн өлүөм, балартан өлүөм. Или бу киһиттэн. Талпааҕа үүрэн тиийэр, акаары. Лучше миигин манаамман сыаламман туруохта этэ буолла. Хотя бы биир уон биир этэ буолла дии. Конечно, үс сүүстэн тахханыбан сотту уһуоҕа. Хотя может, но 200 хаһар эйин хаайыһын эппо. Үсүү да айар бу. Маршруттун да хайын эппэтэ буолла. Уох ити хай хоруйан өлбүт киһи диэн өлө хатыы барар. Тупица. Но не пицца. О, маны быга ки хараҕым ыарыйда. Тоҕо дьаабытай. Көрбөтөх ордук. Вот. Вот так вот. Как-то так и играем. На, бабаха. Бабахалыхха кыратык. Для настроения. Так, оонньуттан таххабыт. Атыны оонньоору лучше диэбиттэр. Уох, стримҥэ тематикалаах бар буоллаҕына оонньуу хайдах да уларыйбат. Туох да диэн чаакка уһуруйбуккутун да иһин, аатаан хайдах да уларыйбат. Играем в разные игры диэн тематикалаах буоллаҕына уларыйар. А так, а так ранговые бои диэн дии. Атын оонньоору лучше диэн ким эрэ биир, икки киһи оннук диэн уруйда даҕаны оонньуубутун уларыта ааспаппыт. Оччоҕуна биһиги эн хуруйдун дии, 32 киһи олорор. Атын оонньууну холбоотохпуна, отуттан тахха киһи баар танканы көрө киирбиттэр буолуо. Ол дьоннор биһи түһэрэ эбит. Максим Федоров атын оонньоору диэбитин иһин. Понимаешь? Вот. Ол иһин хатаммат оннук. Хайдах даҕаны хатаммат. Да, дьигинэ хатынарындар буолгу, но это неуважительно буолар атын дьоннорго, понимаешь? Эс, бу лиах танка танка диэн баран ёки тематикан танка танка диэн баран маҥын тоҕо атын оонньуулар оҕону. Биһи танка көрө киирбиппит. Тоҕо чооманна кэллин диэхтэрэ дии. Понимаешь? Айдаан куйдаан, бунт. Людям это не нравится. Мин, например, а, мы играем в GTA диэн бараммын GTA-лаах тематическай обложкалаах GTA оонньуубут дибин. Уонна кып-кыт GTA-лаан бараммын уолгут танкалыы олорор буолар. Ону GTA именно көрөөрү киирбит дьоннор хайа бу GTA диэбитин ханна баары? Ээ манна биир киһи танкалаа диэтэ. Ол иһин Смешно прям не могу. атын оонньоору лучше диэбитин иһин ол иһин GTA-лаан бүттүм. Диэн бараммын танкалыы олорор. Мэлийэбит дьоччоҕуна. Ол иһин хатаммат. Атаакатыныы это бу, конечно. Итиннэ эмиэ туһунан тактикалардаах, үөдэннээх. Атын оонньуу киэһэ буолар, Green Hell буолар буолар, киэһэ киирэр. Билигин барыта танка буолар. Танки, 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 ранговые ранги. Ранги, ранги, ранги. Атын оонньуу буолбат. Вот. Киэһэ где-то уонтан иин диэбит курдук буолуоҕа. Рекламатын таһаарыахпыт Зохан Якут диэн инстаграммар киирээр, онно превью таккыа. Ата превью буолда, инфо. Хастан буоларын, ханнык оонньуу буоларын. Бу тааҥка иһин уже таххан турар. Буолар диэн. Ол иһин буола турар оонньууну уларыта сатаамаҥ, бука баһаалыста. Дьону подведи гыныахпын баҕарбаппын. Тем более танкистары. Танкистар так и так ньиэрминэйдэр. Оонньуубут оннук гынар. Өссө биитин өссө, өссө ол зуохан ньиэрбин ньиэрбэлэрин сиэ дуо? Хотя бы стрим көрүөм диэн баар кэлбиттэр буо дии. Туохтан рандомтан хынньанаарылар. Аа, таппатым! Братана клюнула! Бу! Мистер Дайда атахпыны киилэр үөрэллэр. Нас тут сейчас кончат! Бу! Не, ну я Көрдүн! чисто не Аа! понял. Чё, продолжения не будет? Не будет продолжения? На бабахе. Чэ, уолун квалификация астыбыт. Че эбитэй, че квалификация эбит? Ааһын иһиэххэ наада, түргэнник. Так, а... Өссө туох диэн баарый? Хаһан GTA стрим буолар, GTA буоллаҕына түүн биирдэ буолар. Түүн иккиттэн иин буолар GTA буоллаҕына. И то саарбах онлайн хайдаҕыттан иин диэбит курдук. Ру-1 Кирск, онно ким да хатаан ньообат диэбит Михайлыч. Давай. Ну-ка, Ру-1 барыххара. Сүбэҕинэн. Кранбагиннан тоҕо анньылыгын иэстэһэр ди. Ээ, бэйэм анньылаабытым да? А, ол иһин да иэстэппит. Отку, озвучка, озвучку откуда скачать? А, мод Жова. Там туох диэн баар. Там есть этот бандитский, бандитская озвучка диэн. Дьэ эрэ, контент көрдөр эрэ диэбит Коля Фомин. Сөпкө этэҕин? Хаһан GTA стрим буолар? Аа, GTA-ҕа биллибэт, пока билбэппин. Идеям суох. Йобурдар мэһэйдииллэр аа, сөпкө этэҕин. Соглашаюсь, Михайлович. Качествота мөлтөх, дуу мин интернетим мөлтөх дуу? Эн интернетим мөлтөх буолуохтаах. А так Full HD-га бара турар дигинэ стрим. Тыһынча уһуҥҥа. Эйиэхэ интернетим мөлтөх буолан 400 иин турары буолуо, ол иһин мөлтөхтүк көстөр. Качество уонна звук отой топ. Ну, понимаете же, да? Звук топ. А, инди. Звукпут еще буолбут, кстати. Буолбут буолуохтаах. Потому что это уже чисто дьиннээх стримерскэй звук дьэ буолла. Маннык буолуохтаах это буолла. Аны ханнар ыраах баа турар, уонна кылаава тыаһын барта пах-пах-пах-пах бардьыгыныы турар. Эхайын барта иһиллэ турар инде бүкүт. Хос звугун бартын ылыһыахтаах. Кини ровно мин айахпыттан арылыахтаах. Звугу. Вот. Правильнайдык. Туох интернет танка баар истэ. Давай А, РУ-1 хатаммат эбиппит. Режим недоступен на сервере РУ-1. Убирайся с нашего сервера. Придурок диэбиттэр. Урут хаалларбыттар. Интернекка суруй Моджова нарезкаларын чоккайдар диэбитим махтал о ол Моджова хантан ылабын? А Ютубка скачать Моджова диэн суруй. Разы. Прың, разы булуоҕа. Скачать Моджова. Или просто модпак Джова. Или скачать мод Джова. Без разницы. Ырбытри Ырбытри үс эрэ сервер бар. Ырбы үс эрэ сервер бар. А, үс бар гынан баран пока атыттаргар арылла илик эбит. Чат көр гына телефоҥҥа видоскун холбоорый. В смысле? Телефоҥҥа. Хуа, миачаакка мэһэйдээбэтим. Миачаакка Оо, ынырык өлбөхтө этээргинным. Иккис монитордаахпын. Ол онно көстө турар чат, өйдүгүт? Бу онньу олоробун, ону бааҕа олоробун. Бу баар. Ол телефоҥҥа маннык эрдэнэн аахпытым ордукту или маннык гынаммын манна аахпытым ордукту. Понимаешь? О, уонна чат наһаа ити сынньалаҥ ыйын кэмнэригэр ааҕыахпын баарым. Тоҕо диэтэххэ мин эппиттэрим муппуһуннар. Да, нет, не знаю диэн эппиттээбэппин. Понимаете? Ол иһин ол иһин чатка о ити оонньууларбын чат когда сам скажу. Во время игры чат аахтахпына мин хатаан оонньооппун. И то хатаан оонньооппун. Өссө биитин чат ааҕа оонньоотохпуна паҕай. Дьэмэлийэбит. Бүтэбит. Туота хуох буолабыт. Понимаешь? Бу сөп ол иһин бой бүттэҕинэ ааҕабын. Оманткабын токуйдаабакка мин манна дьихтаах. Санаам өйүм ханаам. Ол чаакка өйбүн ханаабын олордохпуна балтаалкалы олорор буоллахпыный? Это же как-никак игровой стрим. Оонньууларыҥ чарааҕар диэн буолалаата. Душа оонньуугун арааран баран просто можно разговорный стрим сделать. Уунтары көрөн маамын чааппын ааҕа олоруохпун хэп Инстаграм курдук. Инстаграмҥа прямой эфиргэ таххалларбыт. Дорооболоруҥ дии-дии чат ааҕа олороллор. Оннук олорор буотах буоллаам. Я же играю. Чэ, тохто. Ити бар дии, эмиэ арылдьыйа аллым. Ити эмиэ чаттан арылдьыйдым көрдүн. Ити курдук. Мне и так трудно играть. От бэйэбит хатаабаппыт. Так, короче, билигин гарааҕа таххабын, хэп. Гарааҕа таххан бараммын икки артаа бар. Хэп артаалара 92. Бу ситаппа хаҥ көрөн эрэбин, холобура бу. 261, 92. Ага. Ёбурдара мана хынчар ТВП 4. СТБ СТБ носорог 60 ТП и носорог. Ну ладно. Так. Так, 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 так. Ыстыбыны бастаан са... Э, бу носорогу лаһыахха баар эбит. Хэттүһүс уон астааҕы. Биһиэхэ 60 ТП эмиэ баар. Это хорошо, это уже хорошо. Артар мэһэйдиэ, мэһэйдии уһуоҕун наада. Конечно, эмиэ мэһэйдиир. Ол биһи тылбытын хаһан даҕаны артаа истээччитэ суох, истиэ да суоҕа. Үйэтин тухары. Бата 60 ТП. Молодец. Туора оччоҕуна бар туора. Блин, зохан кэллэ. Ну, как... Да я тебя сейчас в бушлат Су... деревянный одену, Суровый сука! ты! Ти баарт. Хайна, оонньум харда. Артадиев. Хайна, оонньум. What the motherfucker? Оонньум харылла. О, Евгений, спасибо. 50 рубчиков. Красавчик. А ну-ка заверните мне ОМОНа. ОМОН, да? Давай. ОМОНа после этого, конечно, обязательно. ОБЗ. ХБЗ. Так, 62. А, у меня тут проблемы, хэп. Бу дьоннор Нифига хатакынам ты ней. играть не умеешь. Мен вообще кэлбиппинэ. Ноль урона. Блин, ранговый уонна рандомын кдигин разницалаахтар ди. О, бу манна ме үчүгэй ба маннык таастар им бааллар эбит ола. Манна хаспаппыт бу ти башняларыттан быга-быга. Хотя бы киигелле. Лови пилюлю, фрая. Ким эрэ алыан надо, хэп. Ол кэннигэр саһабыт, это хотя бу киһи хэп, холобура. Аны манта тывыппа хайтылыр эбит, Ты вообще ойоҕоспутта. увяз! Нас тут сейчас кончат! Братана клюнула! Ты вообще увяз! Нас Ах тут сейчас вы. кончат! Пацан! Да ладно, квалификация. Так, а, били... Ырыһыт уже позади билигин стример. Кини ырыһыт дөстөркөн бар. Эн ырыһыт буотах этиҥ да диэбит. One, one, two. Ыллааччыбын аха, ырыһыт буотах. Гора куһаҕан сир. Соглашаюсь. Хватит, играй. Хватит, играй диэбит. Оччотоох иккис мониторнаадын диэбиттэр. Икки экраннаах. Оччотоҕо иккис монитор наадын да. Отон чат ааҕарбар. Мин онньуттан таххан бараммын чат бу тоҕо сворачивайдырбын тэбин да. Оонньуулур кэммэр бу чатым өлбөх сурук хуруйдахтарына үөһэ таххаалар. Ол ону мин аллараа түһэрэрбэр уже оонньуубун сворачивайдыахпын наада. Уонна оччоҕуна мышкабын манна илдьэбин. Иккис иккис монитор бар. Уонна бу маннык үөһэ таһаарабын холобура. Уонна ааҕабын үөһэттэн. А так просто чатка ким да хуруйбата эбит оллар кып-кытык эрэ хуруйаллар эбит оллар бу манна эрэ кып-кытык тугар хуруктаххара эбит оллар конечно онно мин оонньуттан таккаата ааппын бо. А так мониторунан көрөр хэммир быдан ордук. Так, ОМОН. По заказу. По заказу Евгения. ОМОН так ОМОН. Эппитим де хайдах хайдах хайа куһаҕан диэн. Атан, это, ну это ранговые, зачем? Без разницы миэхэ. Хайдах оонньуурум, хайыырым. Саамай биллибэт ырыата ким диэний диэбит. Билбэтим. Дьэ бэйэҥ көрөөр. Чуручанов те хуруйаар оттон туохха. Гуглга. Ону баһаарбаппыт биһи. Биһи манна стримныбыт. Биһи анаабыт өйбүт санаа барыта стрим. Ырыа диэнин тугуй ол, биһи билбэппит. Эс! Тут никто не знает, что такое песня. И манна атын, атын ырыалаахпыт. Охотники за привидениями и так далее, и т.д. и т.п. Эпта. И манна хакыллары истиэппит даҕаны. Эй, истээччибит. Ити туохха гытыаҕа. Массыынан контракт иин оҥордохпутуна биирдэмит истэбит. А так мы не знаем. Мы такого не знаем. Абсолютно. Вот. Павел а, Ненашев. Якут, здорово, сказал. Ну, рука означает здорово, здорово. И, а, Павел Ненашев. Не наш, Павел. Мы рады, что ты не наш. Мы рады, что ты к нам зашел в гости. Но это не точно. Так, ты стол, ты. Ну-ка, ублюдок мерзкий. Подогнал ты мене. А, ты. Бррр. Шутка. Доктора? Ладно. Ну я же ОМОН. Мне пыт на них. Пока 60 ты походтор, да? Так. А мантан баралар бит диили. Мать тем манта хаярдаала бит ваша. Ана Артайн тоҕо манныппата эбит буоллар. Постоянно манна тыыллар. Бу биһи туох бутугар. Да, конечно, и им удобно было, как никак. Но Артаалар кыттыһан киэн бардахтарын хадар мин хадар ньирбэм хадарын как будто ким эрэ ньирбэбин маннык щекотить гынарын курдук тык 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 куһаҕан баа буолаалар. Киһи настроениета ыһыллаалар. Артаалартан. Онтон бэйэн артаан онньоотоххуна. Аа, барыларын сайтлаах. И, Тохто. О, жаһаатар бу увыыммыт да хуоҕа битэ. Бараххан. Бара тох тохтоо дии-диибин тугу эрэ көрө сатыыбын даҕаны, чолоҥну сатыыбын даҕаны. Барыта таккыан наада. А, шутка! Шутка! Пошутил? Не надо! Не надо! Хватит! Хватит! Шутка была! Айка! Барта тут делать ему нечего, э? Бу мигин ыртыылыр. Оту бу бааллар балары тыылары арта. Түү. Так. Дьыалабыт жесткай. Короче. Так, так, хайыққа. Хватит, не надо, Индия татыбыт. Истибэттэр хараама. Туһата суох. Так. Ремкабытын оҥостуохха наада. Билигин. Ону ол тууду гыммаппыт. Так и так туу туу даҕаны кыммакка сылдьабыта. Ыппакка да сылдьабыт. Маарын эмиэ паналям этэ, бу билигин эмиэ паналям. Неудачный день. День, когда у Зохана ничего не выходит. Только немножко пукан, пукан выходит, а урон не выходит. От, от, шутка. Доктора? Луч! Но это не точно. Хоп, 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 хип, хоп, хоп. А, шутка! Нет, нет! Это хуох оҥостубаппын. Тураха тааттын. А тугу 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 кэлэр На! Тебе артаалар эбит. А, йо, картаалар ылаллар билигин. Билигин, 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 билигин. Сас! Куобах был. Немножечко мы зайцем побудем. Я шоколадный заяц. Диэн ырыын баар деп тут. Я танковый мерзавец. Тарарарарара. О-о-о. Хо-хо-хо-хо-хо. А не о-о-о. Ха-ха. Все. Все нормально. Бу киһи ханна баарый? Тоҕо көстүбэт көстүбэт димиэ? О, нет, будет көрөн тур. Иккиэн даҕаны. Неудобняк. Давай вот отсюда, да? Иккиэн көр буоллахтарына маннык гынабыт манна. Ага! Ну-ка! Зохан здесь тем... А, дамага кып-кыракай. Блин. Шутка. Е5. Успокойся. Дыши. Дыши ровно. Вот. И умирай ровно. Өлөр, ханна баарый? Юолканы. Буба! Во! Көрүөххэ, наслаждение. Хе-хе! Ну чё, нормально? Сүһү. Так. Так, 14 бой хаалла. Э, 15 бой хаалла. Бу эмиэ бүтэ иликти. Хорошо, хорошо, хорошо. Давайте вот так. Хайна. Фильтр поменяли. Эго. Тяжелый штурмовик. Омон Хевик. Универсальный штурм, штурмовик. Легкий штурмовик. Бу баар да маннык хаҥ көрдүм дии. Танк прорыва. Защитник. Но у меня как бы есть то наоборот. Ха-ха, штурмовик. Ладно, огненная, огневая поддержка. Кара не подходит тебе диктана. Бу танканы оонньообот үһүбүт. Поддержка крупным калибром. Снайпер. И артиллерия. Любая. Так, хайыахха. Давайте про гетто. Да? Или... Давайте барыахха. Так. Пожалуйста, иккис ком хомуй чаткар. А зачем? Тоҕо? Мин сиһэттэн икки диэн кылааҥҥытыгар миигин лаҕыт дуу уонна оонньотоҕут дуу диэбит Михаил Кривошапкин. А, статистикан төһө үчүгэй оттон? Үчүгэй да? Аһара мөлтөх буоллаххына хайдаа эбит оҕолор? Төһөннөн чөй, аты биһиэхэ чөй хоол дьонноннааллар. Өркөҥҥө бэтим дьигинэ өркөн кылааны, мин тугу да быһаарбаппын. Өркөн баһаарар. Это не ко мне, но лично бэйэм өттүбүттэн үчүгэй үчүгэй уолтар хотя бы 51% победалаах дьоннору ыллахтарына үчүгэй буолуо этэ. Мин санаабар. А так баҕар бапсы барыларын хайыыллара буолуо. Принимайдыыллара буолуо. Билбэтим ээ. Хасын стримнаабаккабын баҕар өркөннүн кытта взводтуом онно онно сүбэлэһиэм. Ыйыталаһыам балаһыанньатын. Да бүгүн киэһэ даҕаны ыйытыахпын эппитигинэ тугун эмиэ взвода. Атын в смысле взводунай ньохпут гынаман бүгүн киэһэ ыйытан бараммын киэһээҥҥи стримҥа хайыахха эп. Ыйыталаһыахха эп диэн этэбин. А так точно билбэтим хайдах, хайдах буоларын. Приветтарын залетаем в стрим и ставим лайк тебе. Шок махтал, зал, а, залетайте на стрим, на лайки прожимайте. А ну-ка помацаем, кто Чтобы у нас я тут? по батчату, Счастливого пути, фраер! чтобы я... Чтобы не было бед... Хайа? Эй! Э, ох, Ладно. Едем дальше. Так, манан буоллаҕына артаалар бырыгыахтарбыт, маны турдахпытына. Это самый неподходящий... О, вот, видите, да? Көрдүгүт да? Но... Арай онон бардахпытына... Не, хотя... Почему? Шутки. Шутка, шутка. Пошутил я, пошутил. Ладно, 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 я туда не поеду. Диэбит курдук. Балаһыанньа буолла. Вот эти только прогеттаны паттар, биһеттер. О, во. Молодцы, молорики. Можно вернуться на базу. Там ОМОН, но с тобой ханнара куотан эрэ. Так, а этих я могу, да? Можем, не можем. О, доктор. Биир идея бар. Братва, да он нас не уважает! Так, Валим и его семь... нафиг! А, нет. Блин. Надо возвра... Короче, бардыбыт. Возвращение блудного поп... Давай, хором. Все-все на базу. Хотя какая разница, слив, не слив. Это же РБ. Ранговые бои. Ранговые боины РБ диэн ааттыылларын, кстати, бүгүн саҥа биллим. Ааттыыллар эбит РБ инде. От. Апа! Пришли, всосали! Этан куйдаңыты баһаста. Так и так мин ону маны гына сатыыбын. Э, уох на. Кэбис, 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 кэбис. Дело труба. Е5-ка таҕыстахпын Е7 хайар, Е5 сайар, и меня как бы нет. Дело труба. Трубчатое дело. Слушай, я нервный. Че ты тут из себя рыбу корчишь? Петушу нахрен! Шутка, миинтима. Во, молодец. Мало, мало, мало. Не тормози, Бац, брателло. шутка. Мы тут уже не запарились. Да я тебя сейчас Шутка. в бушлат Вторая деревянный шутка. одену, сука! Шутник хренов. Ча давай кот тубут. Куота дьих пара, да, ити артааттан Джокер из нас никакой. Короче, шутник ты Таганы нет! Кэлэр манна, ёп, посмотри, биир урон биэр миэхэ. Подари мне один урон. Во, молодец. Спасибо за урон, СТБ. Ты супер. Биир урон бэлэхтээтэ. Как-никак. Дорообо таҥкаҕа киирбэтэх Маратта ранговай саҕаланна да диэбит квадрат в кубе да ранговай саҕаланна бүгүҥҥэттэн хаалынна иккис моникин вертикально туруор диэбиттэр вертикально аа маннык диэ э соннук хадданнык туруорабын yo Йоо маннык турар үчүгэй тоҕо диэтэххинэ мин мин туохха ньурбар туохха дииллэрий Мин, например, туохха ньукка блин, хаччы бэйэтэ эмиэ баранан аҕайарар. Артааннан биирдэ барабыт да. Какая мать его разница? Бац. Один раз можем потусить на арте диэбит курдук. Бу икки иккис монигим буоллаҕына GTA 5 бар контракт иин оҥорорбор бу манна именно стрим холбуубун уонна ол стрим көрө көрөбүн манна туохпун оҥоробун хаччы фармныыбын именно GTA-ҕа стрим ныам оннугар наоборот мин наоборот стрим холбуубун манна иккис моник бар уонна бу манан били чуобаат GTA-бын оонньуубун тихо молча Ынньанабын, дууһам ынньанар. Пацаны, айда с нами Уопсайынан ити оленищами! ити кытыгааҕа туоҕа ырпа оонньуу буолан, ролевой буолан иннэ артыыстар иин наадалар. Иннэ целая команда оонньуон наада. Именно контент оҥорор курдук. А так просто киирэҥҥин дьаабыланааһын иин холобура туох буолла дии. Билбэппин тугу гыныаххын, тугу да гыммаккын. Тоска буолла. От слова совсем. Ото без стриме тоска буотах тоҕо диэтэххинэ тугу эрэ дьонноро саататыаххын аралдьытыаххын иһин наада буота иһин диэн буотах буо. А так стримҥэ тоска бу ол дьоҥҥун хайдах аататаҕыный тугу гыныаххыный гытыаҕа хайдах эрэ аататыаххын наада бу тугунан эрэ привлекайдыаххын наада. Ол токкуйдааһына күнү быһа. Гряҕа оонньоотоххо? Ити А! Шутка. Доктора? Бу киһи манна кэллэ. Кэл. Лови, На! педрила! Апта. Понял, да? Диварди, көрбө. Ынырык куһаан тупой баар артаал бар уже победа. Как бы. Таҥнары барыта. О, бу башня мэһэйдээбэтэ олор мин кыыска хаайыкпын сөп эбитэ. А хотя могу? Да? А Карнваген где? А. Фармир да гвардеец. Билбэтим. А хаһан гытаалыгын билбэтим ээ. Хас күн оонньуубун гынан барабын не стрима. Хиппилнай баһардым стримҥа GTA тоска диэн. Эйиэхэ тоска буотах, миэхэ тоска. Ох, мы тебе ща кровяночку-то пустим! GTA New буолахына баспытаатар курдук буолаалаҕын. Стрим кэмигэр. Дьоҥҥун хайдах аатаппыт киһи диэн ол күнү быһа токуйдаан Ол иһин без стрима оонньуохха наада. И тебе, так, и тебе такого же советую. Без стрима просто дууһаҕынан хынньаныахха наада. Ролевая игра как бы Игра чисто для уединения и музыка истэргэр, туора гынаргар ин диэбит курдук. Экшен суох буолна. Так, тохтор ну-ка. Хайдахым ки. Ботчунуллар чоҕун мин боттур бараалым, хэп? Бу киһини түгэнник өлөрүөхтэрин наада, бу киһини эмиэ. Оччоҕуна бу балары хаһан эрэ мантан сайтылаан көрбүтүм. Бу мантан иин саайан көрбүтүм. Манна тураммын. Үчүгэй баатык хааллаллар этэ. Ото мин тоҕо манна барбатахпын изначально? Почему? Слишком много почему? Слишком много безответных Так. Ага. Где-то маннык көрөбүт. Так, 2,9 ээ. Дьаабы ди. Ранговайга арта не фармит. Э, да? Былыргы биһиги саҕанааҕы оонньуулары летсплейдаабыккын да? GTA 3, Vice City, Max Payne уонна атын оонньуулары? Уох. Уох. Григорий, ты меня с кем-то путаешь. Не было такого. Макс Пейнин оонньооботоҕум. Летсплейдаабатаҕым. А миэхэ вообще летсплей суох биир даҕаны. Там маннык көрөххө баар вдруг Оп, мы На! тебе ща кровяночку-то Идёт это. пустим! Нормально. Так, оччоҕуна биһи маннык баран бараммыт манна туруна сахпына хайдах эрэ бэппэ буолуохтаах. Сука. Эмиэ бырахтараары гынным. Таска эбит бу артаа диэннэрэ. Дьаабы эбит. Артаанан ньооман. Таскейшн эбит. Тугу гыннарбын билбэппин. Аатара карба карта кэллэ. Бу Малиновкейн артаанан биирдэм да оонньуу дьиэтим дуо Туох буолар ааспыта. Тугу гынабын уонна? Чэ, Дьаһайыҥ түгэник. Буо. 500 урона арта. Гребаная карта. Атын киһи артааннан ньообүтэ бутулла Прохоровка, Малиновка түбэһиэтэ сразу. Елка. Ол оонньуулары стримнаабаккын да диэн ыйыппыт. Аа! Типа наоборот. Аа, мин өссө оонньуулары оонньообуккун да диэн иһиттим. Тохтор былыргы биһиги саҕана оонньуулары летсплейдаабаккын да диир. Аа, это вопрос. Мин летсплейдаабыккын да диэн иһиттим. Ааска эмиэ кырдьык арба даҕаны биир табаарыспын кытта көрсө сылдьыбытым. Аа, ону ол кини эппитэ. Урукку оонньуулары кити хайыаххын ин диэбитэ. Короче, былыргы тоҕуһун сыллааҕы биһи улааппыт оонньууларбытын оонньоон көрүөххүн стримҥэр. Дендиин оонньуулларын холоро Денди танкатын оонньугун, Дендигэ Мария оонньугун, Дендигэ Контра оонньугун бу били туох баабытта эмулятордар. Ол оннук оннук оҥоруохха наада диэн токуйдааппыт. Ону ол уол үчүгэй баатыгар эппитэ ол табаарыс. Ону когда токуйдаатым кыдьык даҕаны Машина времени. Машина времени. Возвращаемся. Зохан возвращается в 90-е годы. В 90-е диэбит уонна день-день олоронньубут холбура. Денди, Сега, гынаман бардым буотах, конечно. Аатырбыттар холбура. Мария Брос кыртык онньон көрбүт. Контр онньон көрбүт. Ну там Черепашки ниндзя, там Battlefield, Battle, Battletoads, Battletoads, вот, танка көрөбүт, Galaxian чаһымианнан хайыкка хэп атын биир буолла дии. Били барыта биирдиилээн, иккилиилээн, им, короче, заходтар оонньууппа. Оҕо хааспытыгар төннөн ылабыт. Сега холобура Mortal Kombat'ы көрөбүт, күлэбит, графикатыттан. Тоҕо диэтэххэ билигин холбоотохпутуна күллээх баа буолуо. Мин санаабар оччолорго сылдьааран. Уруккуну ахтатаарыйа кыдьык машина времени диэн стрим оҥоруохха сөп. Ол уол кытта оннугу токуйдаабыппыт. Онтон бу соторутааҕыта 6 марта ровно бүтэһик сынньана шоулуур кэммэр. Ону шоулуур дьаарыммыта ол уол эппитэ кыдьык үчүгэй баатык урукку кэмнэрбитин оҕо ааспытын ынтаарый урукку оҕо сылдьар оонньууларбытын оонньоон көрүөххүн хотя бы биир стримҥэ оннук оҥорон көрүөххүн иин диэбитэ. Дьон көрүө этэ диэбитэ. Ону мин эмиэ кыдьыктаҕына. Тоҕо мин оннук оҥорбокко сылдьабыный тоҕо инник инник это вообще-то оҥоруохха сөп эбит диэн бараммын. Так что вот такой стрим будет. Баҕар вообще-то на этой неделе буолар. Буолуо. Буоларым буолун буолуоҕа. Туадьака. Так что лайки ставим. Кто за? Кто хочет ким тоҕуон сылларга төттөрү кэми кэмҥэ баран оҕо хааһын көрүөн стримҥэ ба көрүөн баҕарар плюсики в чате. Онно көрүөхпүт хайдаҕай хайдах активнайгыт туу, хуох туу, итд, итп, кпп. Так. Бу ыхтугунан ньотум мин ар тартан манан барыахха. Дьэбэт саҥа тааҥка кэллэ да забону диэбит. Саҥа билбэтим ээ. Тааҥка кэлэр диэбиттэрэ гынан баран туох эрэ тааҥката диэбиттэр эбит. Оччо үчүгэй буота ээ туох эрэ. Ээ үчүгэй этэ дуу. 12 аҥаар тыһыынча ахсыс уруйуннаах э иккис уруйуннаах тааҥка зачем? Акаары эрэ буоллах балабын банныгы. 12 аҥаар тыһыынча буоҥҥа хэттис уруйуннаах тяж тааҥкалаҕын. А так, или ранговайга скидкалыаххын сөп үчүгэй оонньоотоххуна. Так, тоҕо сойбут курдук суруйаҕын я всегда в стриме только молчу агент Мамбо диэбит шок. Айка-айка. Чешке тяж бар диэбиттэрэ хэт суруйнаҕа. Вот донатынан танкаҕа заказтаан оччоҕо Зохан кыайар эбит пример көрдөрдүм. Вот инник. Итинник баар буолбут эбит дуу гвардеец элбэх харчыны оҥорор. Харчыга яатаҕына кини сүүрдэр хаһан э бу манаахпытым ээ. Ранговыйга урон защита танкования элбэх очко биэрэр. Урон, защита, танкование. Левандовскайынан сырыт 705 аал фармныаҕа. Ол оонньуулары стримнаабаккын да диэн ыйыппыт дии. Оннук сахалыы игровой канал диэн баар канал онно оонньуур биир эн коммеҥҥин истэн күлүү эн коммеҥҥин истэн күлүллүө этэ. Бэрт буолуо этэ кус ытыалаан дьэ лайк за это бастакы танка баар Это восьмибитка ол чөккө это чөккө идея дии Зохан кытаат на реализацию. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 плюсик. Алта киһи поддержкалаабыт. 90-е года. Оннук стримы. Хотелось бы побольше, но... Как бы такое себе. Так. На тебе. Понял, да? Оп! Как? Ах ты гребаный ублюдок. На, сел, да? Бэрээдэк. Порядок. Но не Степан, но не Степан Порядин, а порядок. Ахалыыта бэрээдэк. Бэрээдэк. Дэк дэк дэк. Oh my god диэбит курдук. Бэрээдэк. Или можно английскайдыы Oh my god. Бэрээдэк. И ту-ту-ту, ону маны эмиэ дьаабылынан эрэ. Тохто кэл манда. На тебе, понял, да? Oh my god. Oh yeah. Look at fire. Zohan is a real man. Oh yeah. Бум шакалака. Ха-ха. Хо-хо. А, тут, тут, тут. Тохто. Бүтүҥ. Уоскуй елка. Чумолар. Ябанайдар. На! Шутка, шутка. Я пошутил. Ха-ха. Это была шутка. Строгая шутка. Это была шутка под названием Шутка го... го... Шутка. Так. На тебе, Ой, понял, да? Резать не будет. Ты против кого там вылупился? Цыпленок. Диамант турбутым. Пэц! Команда, петух ты! На тебе! Ты труп, ты, Ты понял? понимаешь меня? Человек совсем не понимает. По нему лупят, а он ничего не видит. Делает вид, как будто Зохана вообще не существует на этом гребаном белом свете. Человек тупенький. Абсолютен. Absolutely. Absolutely stupid man. Диэн киһи дьарытята. Эпта. Так, хайыкка. Фоч. Ах ты фоч! Фо-фо-фо-фо-фо-фо фоч! Ха-ха-ха! Фольклорный фоч! На наших глазах, дорогие друзья. А, кто? Ага. Фоч перефоч. Хоть бы батыга где-то. Вот это, Есть тот. блин, посуда попадается. Хорнор Конкретная дадым мулати посуда. есть он. Фу. Бэм даҕаны хөхтүм. Бедный есть то. Чей-то любимый Пошел сынок нахрен, на понял? Е100. Со всеми извинениями... О, кана, кто, кто, 121 не мешай. Тутка. Можешь помешать, потому что я... Смешно прям не могу. А ты меленький, Потому что я петушара супермен. в натуре. Ха-ха! Инник буолар. Оонньуу диэн. Атыгыт тэнник хуох бытты. Хуох. Ити баар. Так, бу киһи таккар дуу, таккыбат дуу, хайыр... Э, манна мен атын ес эбит. Извиняюсь, атын ес өлөрбүтэ биэппит. Очаайдык интеллер надо. Нахрен! Мен бу ес туун өлөрүөхтээхпинэ. Атын ес туун, ити бииргэ төрөөбүт быраатын двойнигин өлөрөөспүн. Извиняюсь. Все, теперь могу убить, да? Пришли, На тебе! всосали. Я сказал тебе, не играй ты с Зоханом. Так, а, короткий близкий путь. Но успеем ли? Это еще... Ребят, а, нет, уже все. Катись колбаской. Атын ес-тону өлөрөн бараммын, били ес-тобун өлөрдүм диэн, ахан ыһыстым. Бу тамаарыҥҥа хордоотум диэн. Шутка! Выстрел под названием Я не хочу сводиться диэн. Ытыыны көрдөрдүм ити. Не готов табак. Слышь, может, ты О, дебил? нет! Блин. Ну ладно, леопард. Слышь, ты дебил! Демаром пац! Блин. Хайбы барабыт туохту. А, зачем? Когда ты Лови отвальную, фраер. Так, үстүнче төссүз. Нормально. Но это вазик. Для него это маловато. Ему надо 5к. Минимум. Ну, 4к. 3400 это вазикка. Ити курдук имба танкаҕа ити аһара каруру. Тем более с... Э, э хотя туга хуохте. Манна боновай туохтары уктаккына аҕыста күннэнэн 500 түгү хайыр буолар. Он это может. Бу танкабын төннөр икка бары бите жигине. В смысле, боновай хакейдеринин? Например, омонун кыпкырдык онньубун бу манын ламбармын вазик угайыкка Хотя э, ранговайга бонум 5 тысяча болар эм бир. Ону уган бирекпит. Онна маннык вопрос бар. Бу манныгы боновайла немеле олар канада. Мити боннар бунан акарба ити танкалас битим ди. Т-95 э ити ким этэй? Т э, ким диэнтэй? Е5 диэн. Т-96 Е5 диэн. Ах суруйна. Зачем? Тугун албытым доллар. Аккарба танканы. Зота мин. Да, ранговый гоню. Сеттис левел танка бар техтер кеннере. Угу. Кто хочет вернуть на 90 плюс ставим. Пятизвездочный сулус. Ага. Минус Е100 олох сито болла бытты диэн. Лучше сэ саҥа онньууну оонньоон диэбит. Эрэйдээх да Е100 буолла дьэ. Ну... Есто бараххана. Ди быраатын эмиэ өлөрөөс диэбит аатар. Пацаны, айда с нами оленя Икки фрактаахпын, онтукам иккиэннэри есто. Естолар түүллэригэр киирэр буоллубут бу түүн. Явно. Туохпут аата ким диэн этэй? Ити туох ааһар туохпут? А, квалификация. А, квалификациябытын аҥаарын иин оҥордубут быһыылаах. Тааҕы дьиэхтааҕа. А, блин! Таптым диэн аатым өссө. Хадары үчүгэй баат көттө дибэт да. Таппатым эбит ту yok. Хадары үчүгэй баатык. Табыахча баатык. Көппүт курдук этэ, но... Так. А, СТБшка Устубун манна кэлбитэ ынырык куһаан. Мэһэйдиэх аҕай. Начало у нас так себе диэххэ сөп. О! 705. Маны буллаҕына биһи хайдах гынаммытай? 705. Так, ну как-то непонятно. О, теперь понятно. Это что, такой прикол, Нет. типа, да? Эй, че, давай фугас. Мать теммара. Туох иһин фугастаахпытый? Ранговый быттыгыдьык. Эй, ранговый га... Фул фугаһынан иин онньукка баар эбит хата. Для прикола. Ранговыйга туу баар кынныгыахха. Фул быбыннан да онньуохха Фугаһынан да онньуохха Бабча оонньуохха Оонньуу киирэн баран киинэ көрөн кэлиэххэ Это же ранговый! Э, таппаппыт. Ладно. Өссө 5 киһи лайк тиргит эбит оҕолор 100 гына этибит. Шө баа буола эбит. Туох тэһыныгыты? Одобряете, нет? Так, тохтор ну-ка. Бу ыстыба хатар, дьиктибат. Дьиктибатык буолду. Өйдөөх бастыбы быһалаах! Ёлка, ты не двигайся! Паразит ты! Змеиный. Бац! Пагай, биһэр таабыт мин сеттон иккини хаайа. Биһэр таабыт. Биэни биэнин кула! Тестыбын туотта хорбордаата. Ыстыбы хуон курдук онньукпун наада эбит. Ото мин тоҕо үөһэттэн паппын уонна кыдьыктаҕына. Бу манан үөһэ хэп. Аллараа түһэбин, как бы, и аллараттан ытабын. Э, үөһэттэ ытабын, хада аллараатта тыххыны. А, вообще маннык гыныахха. Это же ранговые. Чё я? Почему туудаҕаны атыны иҥин оҥорбоппуный? Харса суох барытын оҥорон иһиэххэ наада. Ах ты леопард, хадды чирактан көрөҕүн. Суровый ты человек. Не матерился я. Молодец, батыста. Только бу киһи бэлэмнэнээс диye карбат. Бэп буола хата. Артааны, дьаһайыҥ. Э, миэ көстөр тохтор. Баҕай. Туши системы лыхта. Ытыахтаатым оччоо көмөлү. Э, ох. Умятым. Быстыбын киркин, чугаһатыман миэхэ. Так, истемин бастаанлабытты уронду. Урон буолла диэбит да. Нахала, сука! Те онно фугас иттебит. На всякий аны туохханнар ысыыһы тааһам. Ытыыдьах. Ыстыы бар мантан маарыҥатын ебен бартын сиэтэ бу ыстыбыта. Берем О, его ныртык успейдыр даҕаны. тепленького! Пацаны, у нас пораненный! Не мандражуй, пацаны! А, Помогите, помогите! Опа! Братана клюнула! Э, Держись, блин, кореш, щас сатана. всё будет ночком. Ай, твою... Быстыбы хайдах маннык мантан кэлэ алла. Тоҕо иннэ турбатаҕа, тут иҥнэ алла киһиттэн. Зайга. Турбута манна үчүгэй баатык. Хэрилэһэ турбута. Бу дьоннор ин тоҕо көрбөккүт манан. Ааһарыннараны пас пас бүттэ ол дии. Өлө алла. Өлөн хаалар, короче. Башы талбытын ыдьыр. Манна кэлэбин диэн ман спокойно кэллэ. Билигин бу манна кэлиэм диэн баран бу манна да тиийэн сөп билигин кини. Сүөһү ыстыбыта ёбанай. Атын күҥҥэ оонньооботох иһин баҕайыта буолла этэ. Тугу да гыннар суох буолан оруобуна мин оонньуурбар оонньуубун кэлин ыһа астаҕын. Сүөһү. Алтан төрдүн аһылык иин астыныаан ду хайыаҕын дүшүө баадык. Ужин иин хайыаҕын. Эмээххинигэр астыы турдаҕа массаж иин оҥоруоҕун. Киинэ иин көрүөҕүн чуобаа киинэ буола турар. Ити били Лига справедливости туохтуу диигитти босхо буолбут. Ону иин барын көрүөҕүн тоҕо манна бойга киирэн елка бойу ыһаһытыҥ дьари. Сүөһү. А то мин бэйэм, мин бэйэм суруйан сыыһа барбытым. Это же ради контента. Это же туох ранговый дии. Тут абсолютно без разницы. Победа не, не победа меха. Тем более квалификация бар сылдьабыт. Мин ранговайга мэниктии киирэбин. Оны ити мэниктиирбин көҥүллээбэтэ дии, ону сөбүлээбэтим. Хитэр мэниктээһим этэ буолла дии. Семи ылыахтаатым, 705 ылыахтаатым. Ол кэнтэн тугу баар гыннын? Онтон онтон ыстыбынылыахтаатым. Оччоҕуна үчүгэй буолуо бу. Маннык көрдүгүт да маннык тактика баар диэн көрдөрөөрү гыммытым. Дьоннорбор. Сыыһа барбытын билэбин. Мин, мин сразу эппитим дии. Изначально эппитим дии. А, кыдьык даҕаны. Тут же ранговые бои. Тут же можно все диэн баан барбытым дии. Понимаешь? Он ити ким ырдата эти? То ли рентгеннан 705 ырдатты дуу, леопард ырдатты дуу. Скорее всего, леопард атака ыраах этэ. Баҕар 705 хотя буолуон сөп эбит, а 705 рентгеннаабыт да буолуон сөп эбит. Короче, ырдата эстилэр. Онто ити ыстыбы сүүрэн кэлэ. Ото ыстыбы кыдьыбыт сиригэр дьиэтэ буолла. Тоҕо мен биһэ кэлэ хатаата суохаҥҥа. Мин киниэмэ хэддэбэтээҕим, өстүйбэтэҕим, мин иин тыппаппын диэн андаҕайбытым. Клянусь диэбитим. Клянусь. Я... Я тебя не трону, СТБшка. Ты my friend диэбитим. You my friend дии Кэлбит кэллэҕим дии. Онон ыраах киһи абааһы көрөн ыстанан кэллибит диэти куһаҕан баатык. Сыыһа оннук гынар. Ытыы уохтаахтар миигин. Это что, Иди. такой прикол, типа, да? Ити снарядым сыыһа баран истэҕинэ бу 60 тупо ойун таххан снарядпын кыратык үөһэттэн гынан үрэн биэриэхтээх. Оччо снарядым алларааннан барар уонна чүө баата катокка хыллаабытын курдук катокка баран түһүөхтээтэ. Ты чё, баклан, дефективный? Эти ата туй, ваши, что за выстрелы? А, за жетоны танка Ламбо. Ранговый тугу чөйдө, дагайда. Ранговайга Не, не, это не то, нифига. туох Нет, чөйүөх, нет, просто ты гонишь. чөйден туох чөйүөх, гаману бу чөйден диир туа. Чего, да? А ну чики-брики и в Короче, ранговайга процент побед диэн суох ол иһин үчүгэй. Төһө баар хоттор. Мин хоттордохпуна холобура сейчас бушлат а, деревянный не одену, бомбит. сука! Короче, как полная в фигня. рандоме. По-моему, кто-то нас Например, рандомҥа уонна хубурчу сливтаабыппынааҕар ранговайга уоҥҥа хубурчу сливтаабытым быдан ордук. На 96%. Тоҕо диэтэххэ манна победа диэн вообще кыдиигин. Тугу баар гыныаххын сөп. Это мин ранговыйга уруп вообще и тугун оонньооччубун. И специально ББшканнан эрэ оонньооччубун. Типа мен икки киирэбин. Уонна иһин таккар. Дивизиоҥҥа иһин таккаҕын. Били хачча бараабат курдук. Барыта ББ олордааҕын, барыта фугас олордааҕын или уонна просто киирэҥҥэ ханньанаҕын. Артааннан иһин оонньуохха сөп. Артааннаан, бабааханнаан. Просто мин икки киирээн. Это хим биир, хим биир оонньоо да оонньоо буоллаххына хим биир таккаҕын. Хим биир дивизион таккар. Биһиги турбаккын. Уонна статистика аҕыйах уруоннаахпын иин диэн. Это, конечно, даже если лифтаатаххына үс. Топ-3 бэйэҥ командаҕар баар буоллаххына, топ-3 буоллаххына холобура жетон сүтэрбэт этэ. Бастакы буоллаххына буоллаҕына даже даже хотторон ман жетон эмиэ ылыаххын сөп. А по опыту бастыгы дьер буоллаххына. Бу мин тугуна баран иһэрбин билбэппин холобура. А это ранговые бои, ол иһин мне абсолютно похер диэн бараммын бу айнаан иһэбин холобура. Өлөрдүнэр даҕаны, туттунар даҕаны. Как-то без разницы. Главное ырдатабын, ырдатабын. Тыппыны көрсөбүн, көрсөбүн. Тыппын табабын, табабын. Бойник диэбит курдук. Быкам хуох, хуох. Бааҕым адьанна, адьанна. Хоторуҥ майабын, умайабын. А у меня не горит. Я нормально себя чувствую. Ол иһин чуй ранговый диэн. Не то что рандом. Рандомно, рандомҥа баас. Рандомҥа баас киһи ньиэрбэтэ бүтэр маннык. Так тебе надо что? Или не надо? Бу маннык он... Это уонна рандомҥа маннык онньообаккын да буолла. Токуйдаан онньугун банна. Сконцентрированно. Доктор хэпке хаҥырдым да? Скон... Сконцен... Ах ты, леопард. Ну же мы же нормально с тобой общались. Ты чё так? Олин ранговый үчүгэй. Зырить Вова! Рандомга мен процент побед тені хуаққыналар бит олар. Мен танкаттан бабсин ербейін дәвәт ойын бұл это. Аны, что за таретта? Что за жесткий человек? Молодец. Көрі бұл, қоттырдым, он арсеналым. Ха! Нормально! Ха-ха! Весело живем! Туа жакай. Бэһилиэ Тирэ-пара-пара-пам пум пиу. Көрдүт хоттордум. Рандомун хотторбутум то манна. Ах вы ты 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 Йокап ты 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 пошел ты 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 Бә буолуо это. Много было бы а, ненормативных лексик. Лекс. А, оннук. Лексик да? Лекси диистим түстэ. Ненормативная лексика. Ага, лексик, эп. Вот. Но не эпилекс, эпилексик. Онтон ранговый буоллаҕына ранговыйга хоттордун уонна. Ха, хоттордум да. Э, тоҕо бэрдэй. Ансквыйга бардыбыт. Бардыбыт да. Баран баран. Чалырын танка киирин. Все, погнали. Уху! Абсолютно все нормально. Пери-пери-пери па па пам дямам баралаан Ансквыйга. Вот видишь, процента победы нету. Ничего страшного, хоттордун. Хоттордун, өссө хоттордун. Онтон өссө хоттордун, онтон өссө хоттордун оччоҕуна. А, ничего страшного. Мөлүйүөн 805 ахсыс, э, 1 миллион 858 тыһыынча 239 бойбай бой бар диэри hem биир биир хотуу баар буолуо. Оннук бытты, оннук ааха. Е! диэн барыҥ. Или А, буоллун, бу ранговайга барыта хотторуу буоллун, онтон ранговый сезон бу үһүс сезон, төрдүс сезоҥҥа бэйэбитин көрдөрүөхпүт. Бу ранговайга просто эрчиллии курдук буоллун. Оннук бытты суохан, оннук. Е, пошли, погнали. Бүттэ. Не то что рандом. Ол иһин чуй ранговай. Вот тебе и долгий ответ. А, ранговайга чешка тяж. А, уонна концепт один бы танка биэриллэр быһылааҕа. Ол аата хата биэриллэрий? Мин ба вообще сатаан өйдөөбөтүм. Ранговайга ойнотохпуна миэхэ өссө танка биэрэллэр да. Во-первых, мин ньиэрбэйдээппин. Иккиһинэн өссө танка биэрэллэр да. За что? Уонна тугу гыннаххына ранговайга хаһытары ду или золотой лига буоллаххын биэрэллэр дуу? Или хайдах дуу? Условиятын этинэр ити хайдах буоллаҕына танка биэрэллэрий? Ото танка биэрбэт курдук буолааччылар этэ. Туох танкатын биэрэллэр тоҕо? С какой кстати? Аа, золотой лига киирдэххинэ па. Хата киирэххин золотой лига дьоччоҕуна онно киирэ сатаан дьэ уже ньиэрбэҕин барыгын бу. Ол иһин бу курдук. Хап, хип, хап. Киһили онньуохха наада. Ан золотой лигаҕа киирбэтим диэн ол ол син биир все-таки ньиэрбэнийдээтиннэр диэн оҥоро сатаабыттар эбит. Ол аата дьон барыта тааҥкалаһатыыр, лигаҕа киирэ сатыыр буолуохтаах. Уонна дьэ хас хоттору ааһа ньиэрбинэйдээһин бөҕөтө, тыртааһын бөҕөтө. Суохат тааҥката өлбөх, өлбөх. Как, как бы сказать, кинилэр танкалар миэхэ наадата да суох. 277 ытта миэхэ тыш! О, тоҕо үчүгэйин быргатта, е! Какой же я самый счастливый человек. Бу танкуйду аҕаккын даҕаны, бу хоруйанна да хыккына, поставляйся да гыныххына. Абсолютно по бараб... По барабану, хэпта. Хапа! Өссө ыт миигин. Садомазо диэбит курдук. Бу манна газтан киириххэ хэп. Э, ох, гаман 277 еще батып турар эбит. Фантастика да. Фантастика ол, йока, золотой лигаҕа ол Еще статистар эрэ киирэллэр бу. Уонна именно важнейшее э били важноска уурдаххына наоборот хатаммаппа. Ол золотой лигаҕа киирэ хатааннар холобура дьон бөҕөтө ньиэрбэйин диир бу. Хим мин ньиэрбэни оҥоро хатыыллар эбит холобура. Зачем? Вот урут танка танката Не, ну уох я этилэр не да буоллар понял, тоҕор бля. оонньооччулар дии. И без этого. Без никаких там лик. Мин холобура чэйин эттэхпинэ ранговыйга чисто ради бонов. И то бон даҕаны оччолуйаах чоннулуйаах наадалаах буолбатах. А так урут өссө жестко сөбүлүүртүм ранговые. Барта бу быйыттааччыбын. 200 7 пробитиялаах танкалар уонна бу быннан ньонньолорааччыбын. В бой в бой дии олорааччыбын. Чисто маннык сынньана диэбит курдук. Били бойга ол даже сылдьыбаккын даҕаны почти. Өйүҥ санааҥҥа сылдьар уонна бойга просто мэниктиигин, тугу эрэ гынаҕын. Картаны изучайдыаххын сөп. Бу манан холборо хатаан тимирэр эбит танкам уох туйун диэн бэрэбиэркэлээччим. Төһө дириҥ эбит уон ман тиийдэхпинэ. Бу бу биэрэккэ хатаан хардаар гына таххарым дуһуоҕа ду диэн бу манан туораама манна тахха хатыагын айыгын. Бу барын көрө. Малиновка ортотунан мааһынан тиийдэхпинэ хас метр барар эбиппиний диэн бэрэбиэркэлиэххэ. Короче, барыта үчүгэй баатык барыта бэрэбиэркэлээһин буолар. Арай 140-ойунан э Хевик бар битте холбура. Хити барабан хевик. Итинэн, например, синник хевигинэн, например, арай фул фугаһынан бардым. Хайдах буолуйун диэн. Чү баат. Эксперименниргер чү баат ол. Бу. Буранговай диэн. Экспериментальный туох. Ким бит тест диэбит курдук. Туох да обат эйиэхэ. Ан статистика арен тугу даҕаны влияйдаабат. Төһө баар кэбилэн. Ким да ийэ наадыйбат. Оонньуу туһуохха Бой дии-дии олоруохха да Ол иһин үчүгэй. Ол иһин ньиэрбэм иин бүппэт. Бу алтын алтан эрэ хаайдым. Рандом эбит олар тоҕо тоҕо индиэн бэ була манна хот он түттүн да хаайыттылыкка. Бу маннык кылаан, маннык кылаан өлөрөҕүн, үөрэҕин. Билигин хевиги таккабыт эмиэ ытабыт. Хевик аснаалар наоборот. Ура, анскыбой бардым. Ура, Зохан, ты очень мне помог. Диир холобура. Маннык гынабыт, маннык гынабыт. Төһө ыраах турар? Маннык бу турар сирин көрдүбүт. 60 ТП ытта, Хевик ытта. Аа! Катоктаата миигин өлөрдө. Вот. Пахай, туга бүтэ аалла эбит. Бараххан туга бүтэ аалла. Ону биһи өлөрөө эбит. Хомойуох иһин. Чүй баа Хевик этэ диибит. Упокой его душу. Өлбүттээҕигэр биһитин ыҥырбаттар. Явно. По понятным всем причинам ыҥырбаттар биһитини. Миигинэ суох көмөллөр ити Эвиги. Бу киһи хадара чү баҕар о бабааха. Кэл эрэ, эп буолуо. Угаастаан бүтүөххэ. Онно барабыт. Чүй баатык. Чүй баатык буолуо дьэ наһаа үчүгэй суох эбит. Хим биир фугаһынан ыттыбыт дии. Тоҕо фуга уларыттым бырах да галдаа. Бу холобура 1134 урун хайдым. Өллүм. Уонна Хапа! Самый веселый человек на свете кто? Это Зохан. Правильно, диэн буолар. Не туох диэн буол этиэххэ Ваша пукан не горит ранговайга. Бу уже онус бой оҥордубут. Уон төрдүс сити буолла. Аны алтар бой оҥоруохпут наада. Түргэ хаастык короче оҥорор курдук биһи тугулабыт. Кимнен штурмуйдуохха эбий да. Давай ОМОНлыкка. ОМОНнан чисто на ББшках барыахпыт эрэ. Ньурбаҕа бу саҥа уот кэллэ диэбит, а уоккуп бара сылдьар. Ээ, саас ылааччылар уопсайынан ити диэки. Үөһэ Бүлүүгэ эмиэ уоппутунан баа буолааччылар. Егор Сивцев дорообо. Мин курдук диэбит желтый спецназовецтар да диэбиттэр. Спецназовецтар ааһа. Хэби төһө эрэ кыһыйда диэбиттэр. Нербейдама. Джов модун скачал, установил, ана озвучка ханна холбуубун настройках да. Убай чайдаан баран сылдьар да диэбит. Тириппит аҕай. Уох тириппэккэ олоробун ээ. Тоҕо диэтин тириппи курдукпун да. Уох. Киһи саамай ньиэрбэ баранар баранар режима дии ранговай. Ата кому как? Араҥас быын 18 дьоннор золотой лига нашивкалаах буолааччылар дии. Ата жестко онньур буоллар химми ыҥыраан буолла химми золотой нашивка. Бу мин холбура Миэхэ челлендж туруораллар эбит олар. Например, ранговый бүтүрли эн золотой лигаҕа киирдэххинэ бачча маннык донат ыытабыт индиэн индиэн эппиттэрэ эбит олар. Эрэнэр киһим, конечно. Мээнэ киһи меннен да тиэнэ бу. Олора мин кистиэм этэ золотой хити лигаҕа. Отен токуйдаан да көрүҥүтүй. Хүлбек кистен 12 кило буолар, хэп. Ол аата 2 неделя буолла. 2 неделяны быһа тохтоло суох оонньоо да оонньоо буоллахха чисто ранговайга оонньуур буоллахха химми киирэҕин золотой лига как-никак буотах да Эмби киирэҕин бу Мен просто ранговайга иккис дивизиоҥҥа такааччыбын онно иккис дивизиоҥҥа ахсыс ранга таккамаан быраҕааччыбын тоҕо диэтик онно ранговайга бил стриммит аҕайах бу иккитэ үстэ иин эрэ стрим оҥоро бүттэ онон ньооппут а так күн аайы киирэ-киирэ Ранговайга били кыһаллан ньур буоллаххына, конечно, золотой лига атахха невозможный буолбатах. Онтон аһарар аактар эмиэ таккымыхтарын эмиэ хэп, конечно. На тебе, бу ранговай хэп да. Ону аны аппа кынаан. Өдүйт таҕата курдук буолбутун. Куттанар аны. Пожалуйста, поми... помогите диэти онно ити үс снарядын барытын миэхэ бараата. Артаалары иккилэр билигин билигин таххаммыт киэни тарайыппыт короче. Конечно, ремкалаама эбит олорсо еще будет. Өссө биир ботуруоннааххын да. Эмиэ рем, э, туотта бу ки ремкач баа киһини да. Өссө састабыт, зря таҕыстыбыт, тахтыбыт эбиппин. Оказывается. Оказывается, это было зря. Это было зря. Зря мы так, ребята. Совсем зря. О! Так, один выстрел бар. Хайа! Э, бу автоматынан хайыр куһаҕан эппиттэр. Марматта. Гусенцевын таптаас бүттү хайдахты. Хаты сисята пыллыҥты ёккалар мин ол иһин кыһаллыбакка кэллим. Э, анартаата. Адя бу киһин жестко туохтуур дии. Гускаалыйда. Хас сытыыта барыта. Тыынча күүс аҕуон хэттэтэ гускаалаата. Уж 60 тыппыны холобура артааппат. Вот. 597 урон. Пип-пип-пап. Ити курдук. Ранговай. Без нервов. Оли. Э. Вот после вот олорор эппин Ол иһин тириппит курдуккун иин диир эбиттэр. Кыдьык даҕаны. Отой даҕаны хабыс хараҥаҕа олорбуппун бытта. Эппэттэр ээ. Дьэ даҕаны уотум арахсан турбут эбиппит. Түүҥҥүннэн оонньуу олорбуппут. По ночному. Так, кимнэн барбыт киһи да? Ити спецнаһынан сити хоруйан бардым. Наагулую. Блин, квалификацияны аах суохха наада. Интэриэһинэй бойдор буолларын курдук. На квалификацию барыахха наада. Ол иһин түгэни бүтүөххэ наада. Баран газтаан, хайаан. Крутой бойдар наадата суохтар диэн толкуйдаатым. Конечно, ону туох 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 биэрэллэр үһү. Э, туох биэрэллэр. Крутой туар ту а он он туох ааһыкпыт бастакы дивизиону баас. Наоборот, Когда түргэн баатык ааспакка наоборот бытааннык эрэйдээх оҕустук үчүгэйдик толкуйдаан ааһарбыт үчүгэй буолуо. Бу квалификация диэн оҥорбуттарын ырык куһаҕан. Бу хайда мэһэйдиир киһини сүрэҕэлдьэтэр. Түгэнник өлөх суохха наада квалификацияҕа. Как маякну, валим козлов нафиг! Все Вот. всосали! По квалификации хайдах эрэ очень неинтересно мне ол иһин этэ. Бара турабын инним диэки. На, козлина! Оҕолоро быбыннан бардым подкалиберынан. Аны галдааны иин бараабаппыт. Результат нам не важен диэбит курдук. Бу кэнники бүтэһик иккис сезоҥҥа биирдэр галдааннан оонньообутум буолаата өссө ити туохха ранговайга урут урут кыдьык ранговай буоллаҕына именно мэниктиирбэр именно быбыннан оонньооччум кыдьык ол иһин пробитиелаах танкаларынан оонньооччум например ИС-7 оонньооччум уох ити тугунан иин холобура а ити спецназ Оонньооччубун 2.77, холобура киниэнэ 265 быһылаата пробитиета. Уонна Хейвигин оонньооччубун 205 пробитиелаах холобура ити ББшката. Это чисто на ББ или чисто на фугас. Иккиттэн биирэ. Галдааны баапса туттубак. Очоо били Минск барбак. Үчүгэй. Мен икки киирээм. Артааннан иин холобура. Это что, Онньукка. такой прикол, типа, да? По-моему, кто-то нас спасет. Уманна иин кыаллаа дуохханаат. Умайда, умайда, умайды. Опа, опа, и Умайыахтаах, у нас умайа. тут- и Нас тут сейчас Вот. кончат! Бүттэ. Икки мүнүүтэ иһигэр квалификация. Хап, хап, хап. Өссө Так, өссө хас бой хаалла? Түөрт бой хаалла. Аҕыс мүнүүтэ иһигэр билигин квалификацияны ааһабыт уонна дьэ уже дивизия киирэбит. Погнали в дивизию буолабыт. Үчүгэй үчүгэй. Так, ол иһин ол иһин оннук гынабыт сөп. Например, прогеттан ылабыт уонна манна эмиэ тугунан ити ББшката подкалибр быһылаата. Ол он барабыт. Бу эмиэ пробитиета үчүгэй. Көрө бу. Голдата буолбата 268 даже. Подкалибр. Истиэни курдаттык. Оһуобай бытта, оһуобай. Ол иһин именно ранговайга пробитиелаах танкаларынан без голды оонньуохха наада. Да, конечно, дивизияҕын дивизияҕа таххар буоллаххына, конечно, онно уже голдаалыахха сөп гынан баран. Просто оонньоотоххо иһин биир иһин биир таххаҕын рано или поздно. Какая разница. Чэ, бастакы дивизияны иһин биир ааһаҕын. Үчүгэйдик. Иккискэ, конечно, уже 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 ыарахаттардаах. Бастакы дивизия оҕонньуура буолла дии. Хайдах баар аһыахха. Уох куоскам кэлбэтэ. Не трёмся, кодлам, Уот не холбоммутугар трёмся! үчүгэй буолла диэбиттэр. Аа, тэнник олорбут. Ити инниктэр эппэттэрэ. Ата туох диэн тиэхтэрэ кинилэр санааларыгар бу маннык хараҥаҕа олорорун специально стримигэр оннук холбообут иин дии санаабыттара буолуо. Ол иһин. Оказывается, уотум суох турар эбит. Бэйэм даҕаны хадах Вроде харахтаахпын, но хараҕым суох. Диэбит курдук. Ити ранговайга взвод диэн баар эбит олор өссө интэриэһинэй буолуо Вообще еще баа контентан оҥоруохха эбэтэ. Вообще танкаҕа без процента побед иинэ эбит оҕолор наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Ити процент побед баарын ырык куһаан дии. Бил, например, кыыс гоҕа оһохпут процент побед иин диэн улахан ким да көрбөппүт да. Так где-то баар, ону улаханнык хаһыстахха хайаатаххына баар. Гэмэ ким даҕаны эн процесс победы маннык быттын диэбэттэр бытта. Ини барыта хулуһунан иин дии. Манна мен оннук гыныаттылар бу. Сирэдууханнан иин эрэ көрүөхтээхтэр буолла. О, ити уопсай Сирэдуухаҕынан уонна ВН8 гына. Ити просто побед диэн дьону таах ньиэрбэтин эрэ иһиир. Оҕотох буолан биир 15 танканы өлөрөрүн ыарахан оҕус буол. Биэс биэскэ или процент победтаах гынан баран биэс биэскэ режим оҥоруохтарын онно били биир киһи кычыкты тащи гынар биир киһиттэн барыта зависимый буолар Не диэн. мандражуй, пацаны! Буранговай өлүөххэ сөп холобура. Вот. Икки урон бар. Оһобай! Аа! Куоскаҕын хайаабыккыный диэбиттэр. Түгэннэн түбэтин төбөтүн хайаһайбытым уонна таһдьалан барҕаас. Аһара азартыйан забыл буоллаҕа. Уот эрэ күөс эрэ но. Так, уоттис бой бар. Уоттис бой бар. Өссө үс бой хаалла. Үс бойу түр түр түргэн бааты ханныгынан эрэ бүтэриэххэ наада. Э, бу маны эмиэ кытыннарбат буолбуттар эбит. Тоҕо да? СТБ. СТБ пробитиетэ хадай ББшката. 205 аҕас. Э, ох. Тугунан барык, манан барык. Э, хаччым бүттэҕин ынырыктык куһан ба буолар. Мин минимум наар 2 миллионнаах иһин сылдьыахпын баарабын. Ата оннук сылдьааччыбын. Фармигын матаамыр ааппыт фармигын ыкка баар эбит хата түүн. Фарм. Э, билигин биир мөлүйүөн биэрэллэр арба даҕаны хата. Ол иһин быбышканнан барыха наада чисто. Коска черный юмор. А, коска... А... Стиль комнаты дии санаабытым. Давай, братан, вперед. Так, доробускай зоқанчик чик-чик диэбит куттанан соһуйбут диэбит. Хортуопуй курдук көрүмээр диэбит, но лайкын батта киирбиччэ. Так, 120 лайкын аһабит да доҕоттор, 111 буолбут. Ким эрэ баттаабакка сылдьар буолуохтаах эн биир, явно. Эй, нигии мелочтары сайталык маарбаппын. Ба барабану. Я тохтуохха наада, эргиллиэххэ наада, хыллыахха наада, ытыахха наада. Ото төттөрү эргиллиэххин наада, онто эмиэ газкын холбоон бараҥҥын аа коробкабытын оскуоруска угуохха наада, айанныахха наада. Зачем? На тебе, понял, да? Бо. Омон быбыта отой хообай. Омоҥҥо вообще голда да нааттого. Ранговайга. Так. Быбыннан баҕасаттан через гуслю хаддары гына хотуун эбитэ эбитэ буолуо дии. Тоҕо хоппотун да оо чебуартаалара манна турар дии. Тоҕо өренне бу тугу дьахада. Поедем не спеша. Все, едем дальше. Можно ехать. Судный день день киинэ көрбүккүт да? Диэн ыйытаарыбын ити эттим. Стрим без матов, ребята. Бу бимаарыҥата кэлэр да кэлэр 2.77. Шоу быһылаахпытты. Тохтора. У хата бабааха миини пата. Молодец. Махталитето, комитето, пронзилето. Но не лето. Тохто, лето буола илик. Текал, таҕыс. Аа, дьэ табыйныко, хадда таппакканы интэн. Омия баҕайды. О, да. На тебе, понял, да? Ты көмөлөһүн? А, хотя ранговый, ты көмөлөһүмэ. Какая мне разница? Меня түгенник бүтүөхпүн надо. Кэлин манна. Во, нормально. Так, у нас икки бой хаалла. Два боя, и все. Мы в шоколаде. Только два боя. Икки бой хатаан тулуйуохпутун наада. Иди, 111 121 буолла. Уже уон киһи батта оста. Красавчики. Махтал. Махталио, комитетио. Это бу мин хэттэн ааста дии, эмээххиним тоҕо кэлбэтий? Что случилось? Ээ, эдьиийин эмтээн аһыахтаах. Арба киһибит быраас этэ дуу. Ону маннык гыныаххара. 200 аҕас бронебойный. Э, тохто, билим ботах. О, бу киһи наһаа минуска баралыы, хэп. Бабаха, опасный человек. Зачем? Так, и, еще ким 140-й. Өстө барыахха эрэ үчүгдүк. Түргэн иһ ос. Түргэн танкалар наада. Түргэнник бараан, түргэнник өлөҕүн, түргэнник кэлэҕин. Время деньги. Мин лайк баттыыбын дуу, уох дуу диэбит. Айс баг. Билбэтим баттыырыҥ эбит ол еще буол этэ. А, тута аһыыныйды бу. До диэн ааттаах. До, аһыы до диэбит курдук. Зато буруота үчүгэй баайбыт, ынырык хоп-хойуу буруолаах. Вот это кайф! Вот это кайф, ребята! А, нормально. Нормально. Сүрэҕэлдьээбэтэхпэр киирэн стрим снайпердыллыа диэбит. Ээ, ман танка стрим снайпер да. Танка диэн танка буол. Биир бой туу баарбыты. Хас бой аайы биир. Мин тура кэлбэккин. Вот. Так что без разницы. Без разницы. Это наоборот чой бу. Бултаһар. Так. Опа. Пропа. Лоч! Шутка. Шутка. Шут. Шут ни хренов буолааргын ыппытта. Шуткабытын хаалбах буолла. Херачь их, пацаны! А. Ты вообще увяз! Нас тут сейчас кончат! А, Ну табый, чё тупим? пожалуйста! Все, погудели! Ытта да кини. Не-не-не, это не то, Турдун нифига, нет, нет, ты Туран эйин гонишь. булду. Олоҕун токуйдаатын. Томанан ин хотуктааты бу. О, Тормози, тоқтон брателло, ну-ка. Мы тут уже Чего на келбитті? запаре. Да ладно, да ладно, что с вами? Молодые ветра. Ти парарара па па пирарара па па пам. Молодые ветра. А, Мехепта. А, носорог. Носорог, рок, рок плывет. Крокодил, дил, дил. Живет. Я лежу, все лежу. И на солнышко гляжу. Я лежу Нас тут сейчас кончат! под артой. И на солнышко пацаны! гляжу. Ща, пока нам бебехи не вывалили. Я лежу. Не-не-не, это не то, нифига, нет, нет, ты гонишь. А, нет, я стою. Я стою. Под артой я тут стою. И Это чё, такой арта прикол, типа, да? дает урон. А мне похуй, это РБ. Папа! Шу нахрен, Шутка. понял? Тохто. Короче, полная фигня. Оҥостуохха. По-моему, кто-то нас спасет. Куһаамматык оонньууллар ча буоллун. Түгэнник бүтэх соххо надо, главное. Самое главное быстро заканчивать. Квалификацию гребаную, долбаную. Квалификацию. Как будто я играю на собеседовании. Хепта. Собеседование да бол буолбатах. Тоҕо диэтэххинэ собеседованиеҕа оонньуурум бүтэ-бүтэ буолла биһи кыһыллыа этибит. Ылаллар дуу, ылбаттар дуу диэн. А манна иһин биир ылаллар. Главное 20 боев отыграть. И как бы... И как бы... О, Ты вообще шутка. увяз! Нас тут сейчас Так. кончат! Командны жестко туһалыы Тоҕо диэтэххинэ артааны бэбэр ылыһдьабын. пацаны! Ша, пока нам бебехи не Кинилэр вывалили. Если бы не я, как бы, да? Если бы не я, арта бии дьоннорбутун наадалаах дьоннору сайтылыы этэ. Ой, конуко! Чуул кымыт чона барке бар хепта. Чуул чуу дойдуга дойдуга бар. Дойду твоя называется Орто дойду. А, нет, ангар. В ангаре едь, а я за тобой. Ха-ха-ха. Чаби буохалла. Вероятно, 10 бырыһыан буолла. Биир бойга түбэсиһэргит. 10 бырыһыан буотах бу. 3 бырыһыан, 2 бырыһыан им буолу. Биир бойга түбэсиһэрбит. У меня-то стримы это самое. Запоздало кырты хайыр көстөр. Оны кини хаһан мин бой диэбитим кэнтэн кини ровно баттыарлы уже мин уже бойга уже бойум аҥаарын оҥорбут да буолуохпун сөп. Понимаете, да? Бой аҥаартан наһаа наһаа миэ киирбэтэ буолуо хатаан. Эрэйдэххэ. Арай пап курдук сөмөлүөтүнэн дьэн стрим снайпергын да аа оччоҕуна сөмөлүөтүнэн бараҕма киисэр та 15-15 киисэр тахпытын кинини парашюттаан упаковкалаан сөмөлүөтүнэн кып-кыһыл маннык ящикка бырахтахтарына кэлиэн сөп снайперды а так саарбахтыыбын оннук хатаммат хатаммат оннук көрө иликпин сөмөлүөтүнэн танка кэлин түһэрин. Так, 18 таан иһити 19 биир бой хаалла. Дьэ, квалификацияны аастыбыт, главное. Плюсики дьиһистим. Лайки прожимаем, ребята. Биир нучча стример кытта түбэһэр тибит. Раз, два, три. А то ол туох киниэхэ туга суох буоллаҕына. Ким диэнтэй? Стримин настройкаҕар стримин настройкаҕар туох диэн баар? Били хойутаан көрдөрөр. Ол оннук баар. Онтукаан лаастаххына, конечно, түбэһэбит. На раз, два, три. Ити московскай бириэмэннэн. Онлайн чаһы хостубут. Именно били барбытыгар били биирдэ көрдөрөрүн курдук. Уонна онно нуль бириэмэҕэ оруобуна секундомер нульга хаайарыгар баттыбыт. Оччоҕуна оччоҕуна шанспыт ынырык элбэх буолар. Буграм чего? Им хорошо. Сидят Наһаа да себе с ынырык буолбатар мобилами, просто шанспыт командуют. баар буолар. Тэҥҥэ оонньуурга. И баар дии, 140 хотто. Тоҕо түргэнин? Дьахада дьоннор эппитэ тоҕо түргэттэри. Кыламмыттан тахсан билигин атын кылааҥҥа бүгүн барабын. Өркөн кылааныгар минус 72 градусов диэн. Набираем бойцов, кстати. Биһиги кылааммытыгар киириэххитин баҕар буоллаххытына, адекватнай буоллаххытына, ин киһилии оонньуур буоллаххытына, добро пожаловать! Welcome to the clan! Welcome to the clan! Или клан. Атах буолар эбит оҕолор мукту биллибэт. Билбэп. О, 60 ТП. Мой дорогой человечек 60 ТП. Шутка. Ага, лади. Так уж и дорогой. Опа! Да вы Но нас не уважаете! Без билета там не Валим его пройти. нахуй! Билеты покупаете у Зохана. Одна нычка, один урон. И все. Проходной билет. И welcome to the city. Диэбит Билетин төлөөтө. 60 ТП уже мэһэйдээбэппит. Иккистээн билетин наһаа төлтөрбөппүт бу. Төлөөбүт киһи ырыттан. Так, хадахына мантан дальше барыахпын сөп или по 140 бут олоҕо дэлби тырыта тытыллан тиийбит буоллаҕын лаата манна кимнээх эрэ бааллар. Та манна явно ёбур им баар буолу. Примерно. Бабаха баар буолуон хэпэбит уонна. На, куда ты? Трезво, падлы! Барабан этим бытыгы дьиктаҕын. Ту пикин хадьабыны. Выноси бычье! Каток! Брось! Пока Это тоҕо каток резать ытаммата. не будет. Пришли, всосали! Да буоллу. Ничего страшного. Иккитэ катокка ыллыатаатым даҕаны. Онно резерв төһө часто холбонор активность игини ирдэнэр да билбэтим ээ. Ый пока дьабына. Пока бэйэм кылаан киирбэккэ дьам. Да киирбэккэ дьам да. Пока... О, тохто. Шш, тихо. Тихо, тихо, тихо. На! Фига ты играть не Ха-ха! умеешь. Да, вы биирдэ урон суох. Нифига ты. Я играть не умею. Диэн эбит кыдьыкты. Тохто. Бул барабан иттээххэ. План. А. Аахпытым. А, резерв баҕар отой да суох буолу билбэппин ах. А, балаһынньатын пока билбэппин. Клаҥҥа киирэн бараммын үчүгэйдик оонньоотохпуна онно ыйыталаһыаҕым. Быча, ты труп, ты Та дьиҥинэ понял? сотовайынан да ыйытыахха баар эбит. 140 акаары. Галданнан не олорор. Зачем? Пацаны, Это у нас же пораненый! ранговые. Ладно. Вот зачем, да? Понятно. Понимаю, понимаю, понимаю. Мин базигым ханна баарый? Тугун сылдьарый? Гриль бу турар, базик. Бу киһи хайдах эрэ тупенько тохтор. Угу. Ёбр, ёбр, переёбр. Ну, пат! Вали, козлов! Әпте. Ёбырдыр инникелен аһара. Ара ёбанашкаларгыннахтарын инник пац диир. Проблема быһаарыллар оччоҕуна, начаас. Элбэх бириэмэни аатта ол. Это что, такой прикол типа, да? Ты с тобой маарыҥҥыттан э атын с тобой шутка. Тогда тебе можно. Чалаан, ладно, көмөлөһүөм, көмөлөһүөм. То, 140 уже хайа мантан барбыт. Молодец. Молодец. Бу киһини кирдаппаттар дьолаат ким да хуайп манна көр бу. Спокойно хотя. Значит, можно. Можно и нужно. Ну, аны кэлэҕит. На тебе тугун, а? Получили терпилы? Ту манна Ну, дьаалына дьааты. чики-брики в дамке! А, каток да. На, Жмуром хатта. добрый. Такаат икки Жмур щас танканлааҕыт. со мной Бүтте. Все. поделится, да? Ну чё Она тут не на- все? Оу, Всё, шутка. погудели. Ах ты гребаный артово. Лира ла ла ла. Ёбр бар ёлка көр бу. Дьэ киһи наадыйдаҕына Хе-хе, кэһэй. Ту. Ха-ха-ха. Ёбурдара хүлээппин мин. А, хотя үчүгэй бу. Союзнай Ща ёбур үчүгэй пощупаем. буоллаҕына, Жмурам-то оно уже все без чем масла. противный. Патак, били быдьаабакка оонньуур ёбурдара сөбүлүүбүн. Нам баран бүтэһиккэ уруон быдьыыр ёбурдара сөбүлээбэппин. Не одобряю я. Хотя у меня никто не спрашивал. Хата киһим хөл... Хата ууһулаас баайбыт. Хин хөрүүн эбит. Хаардаах курдук гынан баран хөрүүн эбит. Уча! Гаман бу диэки тымныы эбит. Таккаха. Күҥҥэ таккан куур манна тураҥҥын. Ча! Маннык ойоҕоспутуна. Ылаас күҥҥэ ыламнаатын. Вот. Кыламны турар, көрүнэр бу. Танкаҕытын маннык куурдаҕыт. Ыйаабакка тиин. Просто маннык гынаҕыт. Ана маннык күн анныгар тураҕыт. Маннык илиигитин маннык гынаҕыт, илиигитин эбэһээп маннык гыныахтааххыт. Танкаҕыт куурар. Нормально. Билэбин. Бүттэ. Анскы бойга онньуон хэп куурда танка. Нык түгэни куурар. Күннээх буоллаҕына. Кииргээбэккэ эттэхпинэ, Ледяной городтан кэллим. Ол аата Ледяной город диэн. Во! Поздравляем, вы прошли квалификацию и перешли в третий дивизион. Вы самый сильный игрок. За, за 20 минут вы прошли 20 боев. Миллион кредитов и... Что это? Джанг... Джангов его. Ранговые жетоны начисляются за прохождение квалификации дивизионов, а также попадание в одну из лиг нужны для получения годовой награды. На странице с наградой можно ознакомиться с количеством необходимых жетонов и призами за их обмен, придурок. Начислены призовые бои 6. Төһө куһаҕаҥҥа ньооппут иһин биэрбиттэр битта призовой бой. Кака что ли? Дьэ, уону көрүөххэ. Туох биэрэллэрий? Ха-ха, миэхэ главное хаччытыгар ытар дьыала. Манаастахпытына 105 тыһыынча. Вот это хорошо. Биир күн премиум. Премиум аккаунт миэхэ наадата суох. Миэхэ бесконечный. Иккискэ? 205 вон. Во. Так, үһүскэ 105 тыһыынча уонна бу тэһитилэр нааттуохтар. 205 бон. 105 Аха. Көрдөр барытын. Туокка. Истии олорорду. 105 даҕаны бу туһата уохтар. Ахска буоллаҕына 205 бон. Во. Нормально, одобряю. 105 Тыһыынча күүс буон. Во! Бастакы дивизиону аастахпына уже 5 тыһыынча вазикпар туох ылар эппин. Өссө кылдаа биэрэллэр эбит 105 Хааппаккалар. Э, 105 не кыра бу. Биир мөһөөххө хас галдаа кэлэр этэй? 500 этэ бытты биир мөһөөх. 500 ааха. Ата мөһөөх Тохтара 500 это да? Где-то мөһөөх биһон биэрэллэр. Чэ ничего. Уонна 500 тыһыынча. 1 миллион кредит биэриэхтэрин элбэх баранара дьигинэ. Чэ ладно. Оччо бастакы дивизиону бүтэриэххэ наада эбит. Чэ уже билигин хайыахха хэп. Киһилии онньуохха хэп. Чэ билигин уже кыһаллан онньубут. Уже кыһаллыахха хэп. Потому что у нас это туохтаахпыт бу алта зарядтаахпыт призовой фонд. Ол иһин билигин кыһаллыахха наада. Чэ бардыбыт. Чэ билигин баас уже дьиннээхтик онньубут. Все, хватит. Наигрались. Поиграли точнее. Билигин хаамы дьиннээхпитинэн онньуохпут. Билигин минимум үстүү тыһыынчаны хаайаатыахха наада. Минимум. 200 метр 200 метрэ халыйар сыыр баар диэбит. No name. 200 метрэ үрдүктээх да улаата хайдах э Хас дивизион баар? Үс дивизион баар. Бастакы, иккис, үһүс. Бу мин үһүскэ кэллим да. Хайдах Хайдах наоборот ааҕыллар дуу или үһүскэ үһүс дивизион. Онтон иккис, онтон бастакы, онтон уже лигаларга барабыт. Биэс нормально сахалыы кланнары ааттатылыаҥ дуо бэйэҥ санааҕар? Суох буолуо, тоҕо диэтэххинэ мин кланнарга быһаарсыбаппын ээ. Ханнык клаҥҥа сылдьыбыккына мин сахалыы клаҥҥа быйыл бастакыбын ыһыртым, ити Хитдаймска ыһыртым. Вот. И то аҥаардара нууччалар. Как бы. Онно, конечно, ити жесткий клан. Сүүс иһигэр баар клан. Топовый клан. Онтон билигин өркөндөөх кэннэрэ буоллаҕына киберспортивный клан. Короче, киберспорду сайыннарааһын өттүгэр охтоллор. Оннук ылыах наһаа статистика эрэ буолбакка, диэн буолбакка, просто кинилэр именно активное участие, мероприятие, киберспорт и так далее. Короче, кинилэр кинилэр база диин якотынан иин диэбит курдук темалаах быһылаах. Ону чөдүк ыйытыахпыт. Ааска ыйытыахтаатыбыт. Били киирсэн мааммыт бүтэһиккэ туох ылбыппыт дии. Өркөнтөн маленькие там интервьючки. Там надо было спрашивать у него, как там и это Без топ клан этэр кыаһам тоҕо диэтэххинэ атын кланнарга сылдьыбатаҕым уонна билбэппин. Ааттарын билиэхпин Просто без кланы аатын этиэхпин ханнык кланнар хахалы кланнар баалларын диye. А так топ топ буолбатах ииннэн билбэп без понятия. Төһө күүстээхтэрин, хайдахтарын, бу кланнар жесткайдар, бу кланнар мөлтөхтөр, бу кланнар бэһиэлэйдэр, бу кланнар ньиэрбинэйдэр. Индиан этэр кыам суох. Я же не был внутри клана. Ол иһин. Оттон резерв төһө часто холбонор активность игин ирдэнэр да. Ону билбэппин ээ Дмитрий. Бастаан ыйытыаҕым, үчүгэй этиэҕим. Хассын иин үчүгэйдик быһаарыаҕым. Хассын хатылаан ыйытаар өйүүн диили. Тасын баҕар барса стримни уһукпут. Баһасын может выходной сделаю. Өркөннүүн хайыаҕым. Взводунан онньу. Аҥкалаан киирбиччэ. Өркөн стримнарга мээнэ онньообот. Ити ити тематикалаах буоллаҕына биирдэр онньуур. Ол иһин биһигини хаҥан дьылга иһин холобура вебката хуһуртахпына күн аайы онньооччубут өркөннүүн. Хас киэһэ аайы. Адьахадаах кииссиилэр оҥорооччубут. Тутаҕар оонньуон баҕарбат туохха стримҥа иһинниккэ. Тематическайга. Ээ, тематическая уһуохха. Эмиэ да оннук бу. Туох билбийдэммит оонньуура наоборот үчүгэй бу. Сонуҥҥа. Контент даҕаны үчүгэй буолар, бэккэ барар. Гранваганы мин тоҕо ыһыллыыбын иһи усуменно. Мына хотутар баки курдук. Так, если что, биһиэхэ бу бу, бу трупариктарынан саһабыт, һэ? Биһиэхэ бу суперконик тоҕото көтөн манан ойоҕоспутугар киирбэттэрэ наада. Бу прогеттабыт наһаа чөдүк иджэр. Так, манна бары от башни. Артаа хуоҕа эмиэ дьикти эбит. Артааны дьаҕанным манныкка. Манна тугу гынабытый? Тугу гыммап. Это Мари мигин. Мэһэйдээтим быһылаах бу киһи. Бу манна саһыам баҕарар. Миэстэм быдьаата диye онтон ньэрбэйдиһиджэ. Я его понимаю, но как бы моя жизнь дороже. Короче, пока фугастыахха биэстэ фугаһынан тыахха меннан артаа булукка. Артаа хеттон биэһин хаайааччыкпыт тоҕо курдук. Таах дьиэхпит да. Тагынан маан көстүҥүтүй баһааста. Көстөргүт эбитэ буоллар. Чөдүк көстүҥүтүй ёккала. Получи, сука! Ити, оонньоон дьэ артаа оглушение эбит, он тоҕуһун хаайбыт. Баһаамай куһаҕан сирим бу кэллэ. А ну, чики-брики, в Бу манта куттаммытым. терпение мою испытывай. Бу мана ыллар даҕаны бүттэ уже биһиэхэ трубак. Труба. Дело труба. Зовите трубадуров тем более. Ну ты загадочный. 277 миин ботак, миин ботак, атын окей, 277 бу. Вообще увяз! Нас тут сейчас кончат! Кушай яблочко, сука! Вообще увяз! Нас тут сейчас кончат! Понимаю, понимаю. А ну-ка, Понимаю. Па. Кто у нас тут? Нет, не, ну пацаны, подождите, я сейчас... Так, пока же туоммут суох, ол иһин тугу да өтөрбүт суох, үчүгэй. Правда, конечно, тугунан ньооппут эбит ол еще бабыта, типа чисто на ББ онньооппут эбит буоллар. А так Минска бардыбыт, ол тугата куһаҕан. Дьэ баҕас куһаҕан. Дьэ ону бу тааҥкабытын хостуохха. Мин баарбын диэн киһиргээн бэ буолар дьэ билигин баас төһө баар бардын. Төһө баар фугастанын хайаатын, пускай играет. Так, ынырааҥҥыгы 705 аа кэлэр хэп. Носорог, риносеронте. Короче, носорог диэн ити. Перевода 277. Мин манна сразу фугас иттерим дуу диэн токкуйга киирдим. Гынан баран Гынан баран баҕар бабааха чыппалламманан кэлиэн хэпэп. Или 2 6 8 4. Оччоҕуна мин ити төбөтүгэр тыахпын сөп. Ну вы поняли. Рогатыгар. Ону фугаһынан аҕайаҕа киллэрэбин. Үс сүүс икки Душа ылбытым. Чэ бастаан давай попробуем. Манна барыахха. Бэрэбиэккэлиэххэ. Если куһаҕан буоллаҕына, отой хатаммат буоллаҕына, оу е, Индия хатаммат буоллаҕына, фугастаныахпыт. Бастакы уруону иһин биир проверочный диэбит курдук барыахха наада. Так, уһуна 200 метрэ үрдүгэ 60 ду, 70 ду быһылаах диэбит. Но нейм. А, сеп-сеп. Наигрался и проиграл да диэбит Саяна. Ура им Буба! нахрен! Нормально, Саяна? Наигрался я, да? Наигрался и поигрался и проигрался, но не... Но не... Но не игрался. Как бы так... Тохтар! Шутка. Давкалаатылар, киириэхпутун надо. Это дичь. Полная дичь, ребята. Нам кранте. Кранты, кранте, вот так. От слова Данте. Били ким диэнте оонньууга Данте диэн баарты курдук кранте. Нам кранте, эптэ. Д-277 эмиэ өлө барда. Ынырык тупой киһи. Это моя команда. Буруйдаабаппын. Маус 277 өлөрүн билэр уонна соҕотох баран бараларын иэстэһиэм кырбыам диэн өйдөөх санаалаах. Это мой человек. Хороший человек. Мин кэннибэр аппалламмаан турдум. Тоже такой вот хороший человечек. Понимаете, бытта? О, дьэ аны бу аан... Йоо, кибиһэммит куумул хаатар. Маус иннэ тур. Куот! Бармарыйан ханна киирдин? Ынырык туппуйду көр бу. Ханна барарый да каары быһыылаах. Өссө миэмэ хэйдээн биэрдэ наоборот. Ах ты дебил! Ну ты шмара, ну ты... Ты чё, баклан, дефективный? Барпын мэһэйдээстэ барпын. Па, мин эмиэ өлөбүн улаата. Вот. Ну ладно, у нас нам терять нечего, как бы. Иттен иһиноко. Как бы биһи шевроммут суох, пока что нам можно. Бу, короче, 277, 277, короче, бүгүн танканы хаҥас установкалаах быһылаах билбэт, оонньуу ис хоһоонун билбэт. Мауспыт хаһан маан сыллан тиийэн баран Та биллэр этэ дии, бары манна бар быһдьаллар дии бу. Аны кинилэр көрөн бараннар биһи манна үчүгэй баатык диэхтэхпитин сөп этэ үһүөн. Үһүөн братья близнецы курдук үһүөн тэҥҥэ турбут эбит оллар отпор точно биэрэбит. Даже өлөртүө да этибит. Хаба түһүө этилэр. Өссө артаа көмөлөһөр, оны балартаа айтылыбыт. Вот. Ону була 2.77 хоруйан өлө барда, ону маабыс ону көрөн баран 2.77 билигин өлөр, оччоҕун мин манта таххабын, уонна түөт танканы манта таххан баран бараларын быкааларын тоҕото тыала эһэбин диэн былааннанна уонна баран истэ. Онтон токкуйдаата токкуйдааман чуобаатык манна кэллэ, чэһин токкуйдаабит диэн аатым. Маабыс манна кэлэн баран ойоҕоһунан турбут эбит уоллар киниэхэ киирбэттэр. Тоҕо диэтэххэ мин мантан контейнеровын. Ону бакаары бу сүөһү чуму бу манна баран биэрэр. Манна баран баран, во-первых, миэхэ үчүгэй баатык уруон саайбар мэһэйдиир, мин киниэхэ көмөлөһөр кыаҕым уже суох. Таккыбыттарга аны маны бөх сах бөҕөтө танка оннук маннык биһэ буолла биһи кумуйбут онон барбат, көппөт. Фугас дийтехпитинэ онно эми онно же иҥнэр. Бу маус нырык. Короче, туох этэй? Настоящий мужик эбит ити Маус. Оттуу барыахтаах киһи И то оттуу бар дьоннор онно эмиэ навык наада, токкуй наада. Түргэни хайдах оту бүтэриэххэ наадатын, хайыахха наада, онно эмиэ хатабыл наада. Ити мааһу миһанаабар зоопарка дьон просто клеткэһигэр хайа аһыахха наада, онно олордуохха Вот это самый тупой человек на планете Земля диэн баран. Хотя бы билет, билет бырыһыныттан хаччылыын хэпэтэ ити киһи турааран. Ити в бойга хайдах турбутун курдук оннук же туруохта этэ уонна оннук турааран. Хо-хо, я Маус, самый жесткий игрок World of Tanks. А это мой брат 277 дима, иккиэннэрин онно олорда аһыахха этэ. Үчүгэй баатык туруохпутун эбэтэ девка. Эни ник дьоннор. Вот такие вот человечки. Саяна эппитин курдук поигрался и, на, и на, наигрался и поиграл. Туох диэбит этэ? Инни курдук дьоннор быһылаах, инни курдук ханаалаах дьоннор. Туох диэбит этэ? Тохто эрэ. Көрүөххэ эрэ билиин тохто. Так, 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 так. Задержкалаах аха эфирим. Мгм. Наигрался и проиграл, да, диэбит курдук. Вот. Аха. Үтүө киһинэн Гавр Старк үтүө киһинэн буолуохтун Саяна Танкала диэбит Евгений на 3К сирдуухалаахпын ылыахтара дуу миигин диэн. Ылаллар бу. Киирэр. Николай Заморщиков. Конечно. Базара нет, базара ноль. Zero. Базара zero. Маленькие кошмарики оонньуу сылдьабын диэбит. Чё за маленькие кошмарики? Оонньообут оонньуута бар. Маленькие кошмарики, брутальники, брутальные комарики. И тут юларики, и мы игралики. Меня зовут Саяника, и я играю в кошмарики. Я готовлю ужин, потому что это кошмаричанский. Диэбит курдук. Чэ тугу эрэ кэпсиир таска баайы онон таанкалаах хатаанка таһа рандом курдук киирээкилэр. Ну вот эс наоборот бу эппитим дии дьэ бүттүҥ зуохан диэбитин. Зуохан бүппэт диэ. Вот. Как маленькие кошмарики. Баран оонньоо маленькие кошмарикига. Туох диэн чудо. Маленькие кошмарики, веселые кумарики. Я люблю комарики, но не кошмарики диэбит курдук. Баран хоһооннай ду хайаа ду детскэй кинигэлэргэ. Эптиэ. На танка кыттыһыннарымаҥ инти сайан танкалаайын диэмэн Евгений. Отой хөблээбэппин инник дьоннор танкаҕа кэллэрин. Аны и так а, кошмариктар бит элбэх манна. И то нам кошмарно, эпта. Ужас диэн сымыйа. Хоррор диэн сымыйа. У нас большие кошмарики, эпта. Ити маленькие кошмарики ин хуох манна. У нас по-большому, по-серьезному, эпта. Күлбэппит иин манна. Вот серьезно олору, манна харахпытын буччатан көрү бу. Ха-ха! Что это было? Маленький кошмарик курдугуттым ити. Көрдөрө хатаатым. Маленькие кошмарики, овок. Что за игра? Что за тупая игра? Аатыгар да бар дии. О, дьэ бу табыйны кол, хайдах буолла бу Маленькие кошмарики. Атыныга аттыыр кыахтар баата да? Кошмар на улице Вязов. Иннем куду аттыхтаах булу. Маленькие кошмарики. Я люблю комарики. Туохкуну ол эми. Өссө кэпсиир хааппакка. Мин кэпсиэм уоҕа Киһи барыта хомойдо. Ньиэрбэнэйдээтэ. Кошмариктан ылта. Алло? Кэллиҥ да? Маленькие кошмарики. Кэпсииллэр а? Мен кыбыстаммын да кэпсиэм. Өссө сториигар таһаарбыта буолуо. Играю в маленькие кошмарики. Ну как вам комарики? Оны биһиэхэ кэлэн дьэ бүттүҥ дии олорор. Биһи бу зохан бүппэт бу. Зохан дьэ хаҕалаатаҕа дии. Көрбөккүн да бу хайдах курдук сыаллыы турурун көрөр бу. Каннармана, иди сюда, я большой твой кошмар. Кошмар я твой. И ты, я, а, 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 о, я, я, я. На, шутка! Когда было бы? Тут это попал маленькие, большие кошмарики у меня. Большие проблемы диэн оонньообутун да. Бу баар, хэпта. Большие, серьезные, грубые проблемы диэн оонньууга оонньуу дьобун хэпта. Тугунамын баар, хайдах табын ити? Тугу эрэ табын э? Ча ладно. Опа, ок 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 ок. Ёлкалар, тохтоонуко, маленькие кошмариктар. Барын эрэ мантан. Мин мантан куотуохпун наада. Аддар гына. О! Ха-ха! Я твой большой кошмар на улице. Зохан. Ха-ха! Не пробьешь меня! 60 ТП. Бо, маннык гынабыт. Мантан уже тайыр. Э, ох! Ынылдыбыт. Так. Рельеф куһаан баҕайы. А так у нас победа! А не маленькие кошмарики. Иди барды. Подъют тахата кудук. Лоч! Фугас бодак! Тити таппат. Тоҕо таппатый маленькие кошмарики онньон кэллэ. Хата табыга онно. Так, э, хадахымки. В атаку может, да? Уже как бы все. Война закончилась. Миру мир. Всем пис. Но не писайте, девы кудукта. Так. Терминал, а? Доктор, Ларри арбитум, что ли? Ха. Ларри, Ларри. Ким араарбытый чоно хатаан өйдөөбөтүм. Ларри бүтүн араара аспыт Ларри быппыта бу тортаата ааспыт неделя. Онтукабыт арахсан турар. Өйдөөбөтүм. Ас мин тоҕо араарыахпыный ол Ларри? С какой целью? Ынараа хоско турар. Ол хоскутугар киирбэппит даҕаны биһи. Эптэ, апа! О, шутка! Дьэкэбилэнэн оонньоотубут. Дьаабы дии. Дьэ сайаана барытын иһэ ааспыт киһини күллэрэ. Доктор, Ларь бит ити хаһан арахсаабытый? Тоҕо арахсаабытый, Ларь? Хатан өйдөбөт. Тугу эрэ холбооппут? Суох, тугу да холбооботохпут ээ. Дьиэбит абааһыламмыт дуу? Маленький кошмарик. Арар быраҕайыккын. Лепреконнаахпыт хатах дьиэбит ирди. Дьиэбит кичик маленький кошмариктан быһыылаах. Что за дело? Тохтор билин кэлим. Так, короче, э, тройникпыт хайа быһыылаах, дипиктаах быһыылаах. Через тройник холбон турар лаарбыт, ол тройникпыт куһаан эбит, короче. Наар көрө дьихханаады бит Хаһан арахсыбыта биллибэт, эппит сытыйбыт. Та, конечно, аҕыйах эт баартан. Холодильникпыт морозилкатыгар. Тоне эт лабырыктаахпыт так и так. Есть повод уже. Шеврон сохранен. А! Дьаабыди. Так. Зохан... Ага. Так, э, маленький кошмарник араарбыта был, но Саяна отыка, наверное, домовой араардыни. Э, хуох ити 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 туох бар быһылаах. Ти чиш чиш арахсаалааччы ити туох бу Чучундуригин араарбыта булу, но Саян диэн зохан кэргэн эс бүтэр хата был. Суох холостой кыыс диэбиттэр. Дьэ иэдээн эт ирбит. Вот, модер буолбут игин да диэбит. Дьаабыт. Аденник куһаҕан санаалаах дьоҥҥутуй да. Маленький кошмариктар курдук буолумаҥҥытый. Диэн бараммыт биһиги Тоқтар, шеврон батыбыт все-таки бит Давай на Е100 тогда. А бытыы я бытай, тоҕо тиийдэ? А, нормально. Хайна сүүс чурдун лайк буолбут. Оччоҕуна хитэри сүүс биһон кына айаккары хин диэбит. Сүүс биһон кына бит чө баа буола бит тигинэ. Так, а, карта Карелия. Кар. Оо, сүүс төрдүн төп буолла. Алтары лайк хаалла. Уонна сүүс биэһон. Оо, сүүс төрдүн биэс буолла. Көрдөрөн тураарын. Эх, бабу Мин эмиэ бы. мантан лайк тыыбын да. Бэбиттэ. Приголубил бы любую. Лишь бы А все так нужное на месте было. Ап, ап, сүүс төрдүн алта буолла. Ха-ха, бэйэм эмиэ лайктаатым. Барды. Өдүйүт да. Аамай значимай лайк туруордум. Хайа Саяна хаҥырбат буолаалла да? Кыттанна быһыла. Так, тохтор 105 Дьэ бу сылдьар маленький кошмарик диэн. Өлөрүөххэ наада, ылтылары баҕас. Кошмариктар дьигидьик. Өссө юбура эбитэ буолла. Мин бу ылтыга тоҕо иҥнэ сатыы турабыный манна бириэмэ бараан. А, хотя это же Карелия. Можно и немножечко время барарский. Төһө баҕар. Саяна точно кыыста де диэбит. Хайпе кыыс аха. Холстой кыыс диэ диэбиттэр. Ол Евгений Еремеев хатта билбиккини холстой ду холстой бар холстой буотаабыт. Ол холстой кыыс иин диэбит. Чего, Евгений? Эй, эти интиген холстой кыыс иин Кто тебе такое говорит? Так, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Киһибит чугаһаата. Евгений ото бартын шпион курдук бартын биле олорор дуу хайдах дуу. Баҕар түөрт оҕолоох кыыл ийэтэ буолуо дии. Ол стрим көрөр буолла даҕаны холостуойдар көрөллөр диэн бута. Дьоннор семьяннан иин көрөр дьоннор бааллар. Онно флоу эмиэ көрөр диэ эмээххини иин кытта киирэммин стримнер. Он саяны эмиэ баҕар оҕонньорун кытта көрөр буо дии. Откуда такие громкие заявления? Эй, эти холостуй кыс. Диэбиппит. Не, первый раз такое конченого вижу. Мин бо мин диэбит. Бары Саяны артсама дьүһээргил. Ава Саяны уже таккан барды была, тоҕо хаҥарааччы кинтикэн. Аҥарбат ол ата таккыбыта булу. Маленькие кошмарики оонньуу барбыта булу дальше. Оонньоотум мэһэйдээмэт. Өбүлүүр оонньуута. Аама өбүлүүр оонньуута хэптэ. Так, доктор. Быһылаах. Мин киирэбин да, короче. А? Чё мне тут... О, мантан кэлниһэллэр эппиттэ. Наоборот, возвращаться надо ду. Блин, мин төттөрү таары үчүгэй былаан оҥоруохпун наада. Төттөрү таары сылдьар санаам суох, тоҕо диэтэххинэ мне это практически невозможно. О, да. О, да. Я посмотрю. Кэлэр манна. Мэ! Шутка. Таппатым. Так. Манан түһэннэн таххаһап. Не бойся, мы тебя резать Не не говорю, будем. сейчас ты тупой! Ты тупой ублюдок! Ты... Ёлки! Во, эй, а, беру свои слова обратно. Чего ведь? Так, 140-й. Маннык бардахпына он не должен мне помешать. Но мне кое-кто уже не нравится. Это Кранваген. Ну, он убивает себя, поскольку испугался Зохана. Меня өлөрүм диэн пыточный оҕус. Ол иһин лучше 60 бүтүн быдан ордук диэн хэпкэ гынна. Одобряю его действия. А это что за чучуна? Опа! Танкуем! Танкуй пока молодой. Зохан. Танкуй пока молодой. Зохан. Танкуй пока... О, Тут еще еще один человечек. Горный. Опа! Ты что, баклан? Кустодротный человечек под названием Человек Года! На тебе, прощай! Баю-бай! Вот. Ну ты такой дебил 140 конечно. Надо не так хватает. Зачем? Зачем тебе это надо? Прям не могу. Я же Зохан, ты чё? Не узнал меня, да? Шнырь поганый! На тебе, понял, да? Напоминание. Автограф от 60 ТП. 60 ТП молодец, да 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 Зохан деньги мен. Ах ты гриль, ты! Ты на кого наехал? На тебе, понял, да? Придурок. Плати на... Заплати налоги и живи спокойно. Ты налогын төлөбөккө ити кыытын миэхэ таһаарар тыйдьар. Ну ладно. А... Что будем делать в 60 ТП? Молодой человек. Ну, как бы мы должны его убивать. Вот так вот. Каковы планы ваши, 60 ТП? Я должен победить. Нормальный план. Диэбит курдук буолла. Уонна грильга баран өлө аалла. Мин кэннибиттэн барыахтаата тохтохтор тащыыныхтарын эбэбитэ. Фугас у меня сколько дает? 670. Э, уох, фугастаатахпына эмиэ хатыны уоҕун эмиэ Пока ким даҕаны миэхэ көмөлөспөт. Ол аата гриль көстүбэт. Ыттаҕына биирдэрэ көстүө. И то ытар уонна түгэм ааты киирэ аҕалар. Үс секүндэнэн биирдэ көстөр да? Хайдах дуу? Пока кэтэһиэххэ. Хевик туу хайдах туу кэлиэн наада. Блин, ыксаамы маннык аһаҕас баадык бардахпа үлэ алыам. То ли каток, то ли что. Это каток Турция конечно. Но! Носорог баҕар маннык кэлэ охсоммаан ханан эрэ ханна эрэ турунаа уонна ол киһи катоктуон сөп уже. Времени полным-полно. Будем стараться. Ааспыттаан курдук ытыыларгын көрдөр эрэ дьэ диэбиттэ. Баю-баю диэ. Но... Тохтоо, манна не то что ты. Манна Киллэрдим быһыылаах. Батта, от хамсаабата. Ээ, уох, киллэрэ сылдьыам баара дуу. От хамсаабата ин диэбитим. Бу киһи отой акаарычаан эппитте. Почему он не см... Аа, хевии көрөн турар. Ну это хорошо. Нормально. Хорошечно, гриль, ну ты гриль, ты красавчик, конечно. Ты красавчик, конечно, молодец, молодец. Ну ты гриль, ты да. Ау, я не даю. Автографы бесплатно не даю. Ой, прям грин. Су. Су. Блин, ити киһини ылынар. Я посмат. Тоқ көстөбүнүй дыйчарахтан. Блин, эппитим көрдүк. Бу ытарын көр. Ана алихим арумна хатынар. Нар оңор эттэхпинэ. Уонна хатаан оннук жөлө алабын. Хатаан ре реализациялаабакка. Да вы нас не уважает! Так, Валим танкуем его как нафиг! боженька. Смотрите, что мы вытворяем. Не, ну пацаны, подождите, я честно не понял, это типа музыка была? Сука, Сама ты, дала такую су... музыку. Ах ты, туапалан турамана ебаная хевига. Су... Хевик, ты дебил, бля, нырык тупой киһи. Дьэ кэлэр уонна, оо, суохан ылла чэ, барыахха. Ээ, баран дьэ гриле өлөрүөххэ. Так, чэйбитин өрдүбүт, кофебин истим. Аа, мииммин, мииммэр туус куттум, приправабын куттум, хотускун бырахпытым да, аа, бырахпыт эппин. Чаччоҕуна барыахха, дьэ өлөрүөххэ. Сука, бля, эрдэ тэкэлиэххин, ёбаный. Гандон. Вот. Ранговые бои! Никто не кыгырарский, никто не нербенедерский. Самая добрая игра. Не то, что маленькие кошмарики. Ха-ха. Маленькие нерварики. Туда-сюда, нервишки немножко подергал вот сюда, потом туда, потом сюда, потом наверху, потом как-то внутри поддергался, ха, написал тык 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 немножечко в чате, и ты доволен. Хорошая игра, всем советую. Поиграйте в танки и будьте самыми веселыми людьми на планете Земля. Остров Чудо-Юдо, я жду вас туда. Я жду вас туда, да. Я жду вас там, им вот так туда. Эпта. Це ничего. Кот, э, тохтар, бой битте, коттурдулар десе. А, коттулар. Так, а, 105 биэрдилэр. Иккис туохха тахастыбыт, молодец, есть то молодец, красавец, парабабевец. То пукан, э, пукан не горит-то у меня. Это же это работа, актерское мастерство. Хайнардым. Испэр үөрэ олоробун. Ура! Скоро Новый год! 35, 31 декабря чугаһаата, үөрүү-көтүү, шампан, мампан, хлопушки, прын, побрякушки. Она... А давай сделаем так. Кыһырбыта буолуохха чоҕуна Женя хайдах реакциялыыр эбитий диэммин эйигин бэрэбиэркэлээн көрдүм. Я тебя проверил. И ты не прошел проверку. Тебя можно одурачить очень легко. Женя, ты был одурачен. Это был канал. Мы... Оду... Буркалы на темечко, зырить в оба, ща набегут. Вы самый одураченный человек. Я тебя просто одурачил. Туора, ча, ча бар, ханна бар, не духай. Э, тохто, мин ханна бардым диктан. Одурачил дед. Меня самого как-то тут... А. Ты был одурачен, дед. Ыарахан Тоҕо куһаҕаный. Чё да? Лайкытын баттаан. Одного человека уже одурачили. Биир киһибит оонньуутун соттор барды бырах маленькие кошмарики диэн оонньуурду. Эй, кэбис-кэбис оонньообот эбиппин. Дьаа, бу оонньуу диэн морохотторо барды быһыылаах. Удалить диэн ханна баартай? Бээрэ, ханна баартай манна пуск диэҥҥэ ханна эрэ оонньуубун бырахпытым ээ. Маленькие, маленькие кошмарики диэн. Онтон барды быһылаах. Эрийдэххэ. Бики одураченнайбын диэн отой. Хаата модердербин сиэн эрэбин бүгүн хайдах буола бүгүн аны модеры хуох хааларым буола. Модердербин өһүргэтээр гынным. Бэйэ тохтуохтаах. Женя, ты не удурачен, ты осчастливен. Әпте. Картаң көр, картаға 1 миллион түспек болуқта. Чөдүк көр. Киирбит буолуохтаах, хаччы киирбит да. Эппиэттээрэ? Аа, бэ, бааннаан эрэллэр ити баар дии. Так, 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 тохтоо, өт, өт, уоскуй эрэ. Женя халдааттара кэллилэр бу. За моей головой. Аччы киирбит да Женя. Көрөр үчүгдүк. Картаҕын. Картаҕар баппата буолуо баар. Мөлүйүөн доллар. Ну ты... Чё не... Оп, а, шутка. Понимаю. Нормально. Все нормально. Все абсолютно под контролем и все абсолютно э, в нормалде. Но не в Караганде. Опа. Немножечко вот так. И так, и тут, и так. Хан, есть токель не бит. Тут он бугин, Е4. Э, ох, Е4 зан... занятой человек. А, проблема только бит. Урод меня! Ха-ха, Получили терпение? Так. Блин. А, бачат кэллэ. Молодец, красавчик. Өлүмэ. Естоны кэһэт. Блин, таккама көстүмэ. Есто аллара түстүн. Онтон биирдэ көс... О, тупой. О, дурачыгын ыхтаатын. Мин каналбар ыҥырбат эбиппин. Рубрика бар. Кушай яблочко, сука! Вот. Без паники, без паники, живем. Нормально все, все нормально. Все абсолютно под контролем. Апа! яблочко, Абсолютно сука! под контролем. Эпта. Э, Барбары Кырмагын, мин хотутаргында. Бо, 60 тыпыны. Молодец, Кырмагын. Шутка, молодец, вот акын. Ини кыммап бол. Мин көмүскүүр баҕайыта. Мин эн көмүскүүрүм тиҥ. Ити, көрдүн? Смешно Эн оннугу прям не рон ыллым. могу. Эн эмиэ инник гынан көрдөрүй. Кыратык. Чуть, чуть-чуть. На доннушке. Кыратык тэп гыннары. Уонна отой на характер киирэн тур. Маны үтэн биэрэбин да игин э, О, кайна! Ха-ха! Что за крас... На тебе! Это, блин, Маленький посуда кошмарик! попадается. О, кайна! Конкретная Бу кэллилэр посуда. кошмариктар. За мной приехали армия Евгения Еремеева. Херач их, По пацаны! спецзаказу. Special for me. Айка, айка, эн буотах, потутума, миин тума. О, молодец, о, молодец. Апа! Душу нахрен, Полу, понял? үстүн Топ-1, бар, бар. Так, а, кэлэр ыйга түһэр үһү. Түспэт, ты снова дурачен. Оонньоон эппитим, хаччы ыппатаҕым хэптэ, 1 миллион доллар ыппаппын эйиэхэ ыппатаҕым. Кэлэр ыйга түһэр дии олорорбут уол. Китай олорор, өссө манна иҥкыммыт. Яа! Биир ыйынан кэлээр үһү диэтилэр. Диэн өйдөөбүт. Снова ты одурачен. Не надо быть одураченным. Тоҕо үчүгэй клиент эбит. Уопсайынан биир рубрикабытыгар Оонньууллар хадыытыахпыный көрдүҥ да действия какие-то там. Не надо было дурачить деп. Э, еще, еще, еще бой буолла. Эми топ-1 киирбит буолуохтаахпын. Ыллым. Премия түһэр диэбит. Ото премиян премия это премия, но там миллионы долларов эми түспэт. Вот. Премиян түһэрин саҕана биллэрэр. Сыһыммын Үчүгэйдик сыһынныһым. Женя самый лучший. Лучший человек на, на этом белом свете диирим курдук. Ты дурачен дии олордохпуна премиен кэлиэ уонна донат ыытыһын дии. А это мне надо, это мне не надо. Ол иһин харытар, хаһан точно да билигин хаһан түһэрин. Точно да даадатын отой миэхэ манна точно ватсапка ыыт маннык чыылаҕа бачча чаастан түһэр диэн. И специально онно э, перед э, премиен түһэн түһэрин саҕана ровно үчүгэй стрим оҥоруоҥ. Именно. Под тебя. Чтоб порадовать. Эпте. Тоқтары? Естро маннык болла? Естро бобак Естро. Это бистро. Ах ты гребаный буксесп. Так кто такой? Ах ты бачат козлина. Ах ты ублюдок. Буксесп. Это буксесп диэн ааттаныахха Протектор. Ханнар бачинка хоппут уонна бут экс бук э букс бут буолбакка. Я посмотр. Ча ладно, биһиэхэ буроммутун бүтэрбэтибит, главное. Все нормально. Абсолютно все нормально. Абсолютно все гладко. Чики-пики. Примбимбики. Давай 705А. А, нет. Тоҕо мин 277 ылбаппыный? Хотя это надо или нет? Да, давай, ылыхха. Отпискалматахпына, барытын игин саттарбатахпына. Тугу саттарбатаххына? Тугу саттаран эрэр бу киһи. Аччыктаары гынным уолтар. О, лайкпыт 100 тепо. 106 гына айыкка. Айка нар то улаатыннарын иһэбит да. Так, 60 ТП Е100, Кранваген, Объект 277, Батчат, Паттон, Прогетта, Прогетта, ТВП, TVP диэчилэр. Ба-ба-ба, ба-ба-ба, буотах ба-ба-ба, бабаха, ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Кэллэ, короче, онно Яга Е100, Е4 2 бар, два. Короче, манан өҥнөөбөт эппит. Өҥнөөн көрөр төбөөн хайытыахпыт диэбит курдук. Не толпись, не толпись! Арай манта Разбежались хааллахпына. быренько! Арта уох кыдьыктаҕына. Потайм Мэйдээмэ, бар ки бар. Йо, посма. Тоқта. Кыдьыкта урут маннык гынар этим. Кыдьык. Туман отой Ну это же не вазик, конечно, но По-моему, барары кэлэр иһин биир почти тэҥ буолуохтаах. А так таай мин хүтэрдим ити Е4-тэн онно эрдэттэн аа уох баша үтэрбин. Тыыннаах тиийбэт эппин короче, барбат эппин. Поймал Ну да. Не, ну я не понял. Никакого размена. Все абсолютно, все абсолютно, вот так все абсолютно, все очень плохо. Абсолютно. Absolution диэбит курдук. Короче, барда дьаабы. Мантан барар эппит. Туораан око. Мен бардым манта. Оонньооппут ити дьоннору кытта. Куһаан дьоннор эбит. Куттаатым. Я так не играю. Мне так вообще не интересно. Вы тут сами сами как-нибудь как хотите. Ол эрэн мин Мин бардым эйигиттэн Мин бардым букатын Атын сиргэ танкалы мин бардым Мин бардым эйигиттэн О, тыынча 106 Красавчик на ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бахе диэн буолар. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба диэбит курдук. Эптэ. Молодец, бабахам медаль. О, Е4 неме өлөрдүлэр. Өстө биир медаль. Атын киһиэхэ гынан баран. Бу дьону таҕыстахпа куттааһабын. О, уже куттаатым. Ёлка, хата көстө бу. От иим баар иһин би көстөбүн. Да, конечно, ыллыы-ыллыы киһи көстүбэккэ даҕаны. Ыраахтан ырыа тыаһын истэннэр ыраас биэрэллэр бу. Ким ыллыыр ити? Мин бардым диэн. Ким эрэ баар, ким эриннэ? Кто-то орет там диэн ыраас билэллэр бу. Дьигинэ көстүөппүн быһыылаах. Аны ити били хаҥардаҥар буоларбын иһин биллэрэ эһэрим быһыылаах. Тихо молча оонньуохха наада эбит, короче. Тихаря. Счастье любит тишину. Вы согласны? Плюсики в чате, если кто согласен. Тохтор ну Маныл быттар. Мин ортоку киирэ алар эппин, һэ билигин. Барьера нет. Оны манан барыахпын сөп эбит даже. 2.77 кытта. Киисиэхмэ ай уох шутка. Ну тут кранваген. Ай уох төттөрү шутка. Шуткалаабыт шуккабын төттөрү ылабын уонна ол шуккабын шукка буотах серьезный дьыалаҕа көһөрөө эбит. Тоҕо диэтэххэ миэхэ манна супер конь баар. Кинини үстэ таллар. Кранваген ньиэрбэнэйдээтэ. Кэнниттэн иметлар өстө ньиэрбэйдээтэ. 2.7 ытта. Ииттэ барда, ньиэрбэтэ барыта буста. Мин кранвагыны кыратык баарбын биллэрэбит. Как бы билсиһэбит, дорооболоһобут. Коронавирунан надеюсь дьыбат ани коронбагын баччааты диэки көрөбүт баччааты эн тоҕо иннэ тураҕын диэн мааммыт катоктуубут суперконь молодец мин оннубар өллө за такое поведение ему дается Хатырык мэдээл дьиэтигэр иилиэҕэ, оҕолоругар кэпсиэҕэ, сиэннэригэр кэпсиэҕэ, Зоҕантан хатырык мэдээл ыллым диэн. ТВП-га мэдээл бэриллибэт, ТВП кэтэҕин тарбана турар. Олен кэтэҕин кыратык тарбаан көмөлөһөн биэрэбит. Е4 вообще в абсолютном шоке сылдьар, шоке. Отой быраастар эппиттэрин курдук отой в недоумении ханна туох буолла? Что, где? Ханна? Туох ханна? Ханна? Ханан? Ханан? диэн баран аппараҥныы турар, ол бириэмэбэ пан! Бу баарбын! Бу диэки көр диэм. Буккулла турар, ёбур ёбанааска отой вообще бээтигэр тиийинэр чугаһаата. А биһи бастаан баччааты ытабыт. Олоҕун аҕайта аһыахха наада, он опаснее. Ол ёбур туугунуга хити бар дии, тууду гыммат. Баччааты тэпсэбит, маны буоллаҕына хайыы... Оо, тохтоо, хомуйаатым. Двойной килл оҥороор гыммытым, баччааты типа тэпсэбин. Тараан омөлөрөбүн уонна ол тарааннаан иһэммин алла үөһэттэн түһэн иһэримин итикими тоҕута тээһэбин. А, ёбуры. Отличный же план, да? Отличный. Так, парагетта буоллаҕына аппараңны ытыйан саһаалар. Ити оҕор даҕаттэнники ап ап аппаачык диэн ааттааччыбыт. Оппуочук бутах аппааска. Аппааска аһыыр кэмигэр лэппиэскэ диэн киһи ити. Ырытты. Өллү. Никто по нему скучать не будет. Вот. Ушка баарын биллэрэ кэллэ. Аппаасканы көрөбүт, тыллыыбыт. Мэһэйдииллэр, сүөһүлэр, ёппасмааттар, баччааттар, ушкалар. Уу, той. Я болду. Дьээрэ. Итогпут, хамнаспыт, хамнасген, что у нас? О, ха-ха, топ-3. Көрдүгүт? Лайк за это. Өссө биир киһи лайктыан надо. Вот, третий дивизион. Э, третий ранг дивизион буолбут. Үс дивизионҥа дьаан третий дивизион диэлорукка да. Сүлбүөн тыынча сахаччы биэрдилэр, хамнастаатылар. Ити баар дии. Евгений хамнаһа биир ыйынан кэлэр үһү, түһэр үһү, миэнин быһыраазы. Кэлэ турар. Талбыппытынан. Чөйбүт. Үчүгэй. Хас буола чөйбүт? Аҕыс аҥаар буолла. О, 162 буолла. Лайк. Чоккай. Махтал за лайки. До небес. Махтал. Я твоя не, по, не, не понимать. В смысле? А! Ну, у нас как бы э, э, стримы якутские, на якутском э, языке. Так что ты нас не понимать. Извиняемся. Вот так вот. Так, а, Алеша Сюнобоев дорообо, кирбиччэ лайкым атыргын умнума. Вот. Да биһи дальше барып була. Манан баран хорутан... Э, тохтара. А, 60 тп, та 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 та. А, это был. Еще нормально. Маны барыхпыт. Барыга, барыга, барыга. Да-да-да-да. Тутка. Барыга, барыга, барыга. О, бу ынырык куһаҕан сиргэ таҕыста. Блин, ах ты хитрый ублюдок. Ди миэстэҕэ ынырык мэһэйдииллэр тааспыкка. Так, ушка итини көрөр кэмигэр биһи уже манан кыратык наглый оонньуохпутун сөп буолуо. Өссө таккых Тахсыах курдук буолар эбит бу. Чэ ничего турду. Бэйэтин тыппат, тыппат. Тыппат буолла турду. Нет, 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 эн ботах. Эйигин эппэтим. Бу киһи хантатта? Аа. Короче, манан турар эбит. Блайнныбыт, 60 тыпым хэйдэмэрэ. Блайн сай. Давай я тебе напишу. Блайн. А... Вот так. Әпте. Аа, дьэ бу увыммыт суоҕун ырык мэһэйди. От үөһэн сылдьабын. Раз, два, три, четыре, пять! Как-то так. Исем а, в атаку кэлэаллар эбит олор шөба буолубут. Пока ждем. Көрүөххэ. Ана чугаһаатаҕына сайталыахпыт. Наһаа быгыалаа да быгыалаа буллахпытына иһин кэлиэ уоҕа. Лайктаатым диэбит Алеша Синовой махтал. Хаһан мин 72 си көһөҕүн укрептарын сайыннарар диэбит. Мин онньооппун иһинниккэ в укрепе иин холобура онньооппун э. Мин дьон мунньуохпун эп просто чисто по стриму. А так укрептаргин онньооппун э. Они же это самое. Ки стримни олордоҕун онньоспаттар бит өркөн онньоспаппыт холобура стримҥа. Понимаешь? Бу ранговый буола турдаҕына какой там укреп? Уонна кинилэр туохтара туох оҕус? Үксэ туох оҕус? Рандомнай. Ким да кими даҕаны напрягтаабат иһин быһыылаах просто просто клан уонна туора билбэппин тугун ылларын. Тону биллэхпинэ эбэһээт информация кэпсиэҕим. Төмиһэ бар. Баҕар күн аайы в укрепе оонньууллара буолуо. Но почему-то мне кажется, что ааска өркөн туох диир быһылаата. Укреп иин диэни улаханнык оонньооппут диэбитэ быһылаах. Хата оонньуохпутун баҕара баҕа баар, а так пока не играем диир быһылаата. Мин өйдүүрбүнэн. Оннук өйбөр хатаммыта. На, сука! В генеральное сражение играешь? А, нет. Ну когда, а, ну когда а, бывает ивент, конечно, играю. А когда ивента нету, я не играю. Зачем? Ну я же как бы стример, стримлю. И времени на это не хватает. А в генеральном сражении контента нет из-за того, что меня не часто там берут. Я сижу, жду, часами сидим, ждем, тупо ждем. Если бы сразу бой за боем сразу бы взяли, был бы контент. Я бы поиграл. А, хотя нет. Без ивента же это могут, конечно. Почему там нельзя? Но меня обычно так в генеральном сражении. сажают там а, на арте и так далее. А я не хочу играть на арте. На гребаном арте. Говорят, что я... Ну тупо э, это из-за того, что у меня нету 907-го, нету Чифтейна, нету 279 раннего, поэтому они как бы постоянно, постоянно говорят, давай, Зохан, садись а, на арте. Короче, на арту сядь и играй. А мне не, не прикольно. Тоска. Полная херня. Играть на арте в генеральном сражении. Был у меня такой опыт маленький. Так, ничего не потеряли. Ну, в топ в топ-3 мы есть, да? А, нет, в топ-5 точнее. Хорошо. Если мы ничего не теряем, то это значит абсолютно хорошо. О, кадиктаны. Маны туун хайнырыккына эбит. Экипажын. Без, без боевого братства дьарайпыт. Хейвикпит. Крутые медали есть. Есть а, хатырык медаль. Знаешь такое? Хатырык медаль. Хатырык медаль от Зохана. Супер. Так, а, супер медаль. Не то что крутая, а супер-супер медаль. Хатырык медаль называется. Во всем ми мире такой медали существует только, только одна штука. И она у меня. Показывать, конечно, я его не буду, потому что на хранение в банке лежит. Пра-пра-пра-пра-правнук должен а, должен, короче, а, увидеть вот этот, вот эту медаль. Только самые-самые жесткие люди получают эту медальку. Так что вот Колобанов и так далее, это, это детские медальки. Нам такие детские медальки не нужны. Ха-ха-ха. Самая престижная медаль. Колобанова 5 штук, растение одна штука, Брэдли Уолтерса 3 штуки у него. Ну вот. Егор Бочкарев, а, дорообо. Ресурстаахтар даҕаны тугу да оҥорботтор быһыылаах. Аа, буолуо ээ. Үчүгэйдик а, короче, Васильев Артем, а, мин үчүгэйдик ыйытан бараммын хайыаҕым сиһилии биллэриэҕим ити чааһынан. Хайдаҕын что да как, чё да как. Короче, в теме буолуоҕум, ол кэнтэн быһаар, быһаараммын этиэҕим, кэпсиэҕим. Ыйытаарын аныгыскы стримҥа. Аныгыскы стримҥа диэн өйүүн игин. Или үс күнүнэн иин. Баҕар ханньаныахпыт трехдневный отдых сделаем, может быть. Что-то уже меня потянуло на PS5. Last of Us уже бүгүн бартын хотобун бүтүн. Вот. God of War оонньоон хаалыбын хастын. Отпустит, не отпустит билбэппин. Баҕар отой God of War хоторубун түөрт күнү быһа онно. Стрим диэн умнан бараммын оонньуу да олордохпо көҥүллээх киһибин. Чөннүү буоллаҕына, конечно. А так, а так урукку чаастарын барытын оонньообутум. God of War. Бастакытын, первую, вторую, третью, всю, всю прошел. Но эти хаҥатын оонньуу иликпин. Сыном который. Так, короче, одна арта. Можно и понаехать. Шутка. Я пошут... А! Дебил. А, ну все. Ну чё тупим? Все, погудели. Это что, такой прикол? Ты там типа, стой. да? Не, ну я чисто не понял. Чё, А. продолжения не будет? Старшин Рыгабит. Меня на арте Колобанов, Редли, Уолтер, почти пулов взял, Гор Найдын, Дуэлян, Боец, Воин и куча помельче 9. Да ладно. Ты артовод, что ли? А, у тебя же ник. Как можно спрашивать? У тебя же ник артовод. Это все равно, что у какого-то челика... Ник таксист, и ты как бы спрашиваешь, а вы таксист, да? А ты как думаешь, угадай с трех раз? Ублюдок хренов. Ну, по вашему нику я думаю, что вы таксист. Бинго! Ты угадал! Ты самый умный человек на планете Земля. Ха-ха-ха. Иногда туплю вот так вот. Поэтому спрашиваю. Артовод, ты артовод? Вот. Дебилизм зашкаливает. Тупизна. Человек вот тупенький. Хайдаҕый ник. Ну, есть такое. Повар спрашивает повара. Диэн прикол баар дии. Повар спрашивает... Повар спрашивает повара, может? Или повар спрашивает повара? Вот. Так, меня на арте Колобанов, Редли Уолтер. Редли Уолтер это какой был? Почти Пулов взял. Горный дын это что? Это медаль, что ли? Дуэлянт, боец, воин и куча пойми. Ну, боец, воин это много, конечно. У нас. Повар, урукку, повар. А, буолуо, ага. 170 лайк оҥоро чона. Мать марамыт. Лайки прожимаем, ребята. Лайкосики. Плак, плак, очко горит, те ребята. Денег дай им. Денег дай им, Буграм все чего? будет тип-топ. Им тебе хорошо. Да ладно, Сидят будет себе все с тип-топ, мобилами, конечно. командуют. Как? Как же без этого? У нас все равно все в шоколаде, понимаете? Деревья растут, и Зохан тоже растет. Но не по скиллу. Ха-ха. По барабану 9. Иккитэ лайк баттаатым 9. Иккитэ лайк баттаммат, хатаммат. Ол аата биирдэ баттаабыккын иккистээн баттааһыҥҥар лайкын төттөрү ылбыккыт. Ха-ха. Понимаешь, да? Так. На тебе! Ну-ка, ну-ка, кто тут? Кто не спрятался? Зохан не вина... Не виноват! Ага! О, о, артовод! Ты Смешно хе... прям не могу. Я не про тебя. Я тут артоводов говорю. У меня тут тоже артоводы как бы... Твои друзья, твои Что, такой соратники. прикол, типа, да? Твоя стая артоводов вот тут. Они, конечно, как бы не очень хорошие люди. Артовод. Вот. И поэтому мы... У нас с ними разговор... Разговор с ними у нас конкретный. Вот видишь? Опять. Вот видишь? А это наш человек. Человек наш. Ему можно. Ему можно, ему разрешено. Не-не-не, Потому это что не он то, наш. нифига, А вот нет, Артению нет, ты нельзя. гонишь. А, короче, убираемся. Не-не-не-не-не, я так не играю. Я так не иг... О! Куда ты? Как Э, ты шутка. играть не умеешь. Проезжай, проезжай. Билет-то запла- а, заплачен. Так. А, да ладно. Блин, Барнерман-тан артоводтар, ёкалар. Сатан... А! Түөртэ баттаатым оччоҕуна. Вот түөртэ... Э, түөртэ вот үстэ батта. Ну все уже, короче, конечно, пора ужинать. Эбит, короче. Зохан, остановись. Хватит. Хватит стримить, диэтилэр, ребята. Рандом уже говорит, остановись. Не надо, больше не надо, не надо тебе играть в ранговые бои. Ынырык бой оҥордубут, сүүрбэттэн тахса бой оҥордубут. Так что, где барда. Если ол иһин, ол иһин, а, ол иһин всем спасибо. Барыгытыгар улахан улахан махтал. Лайкытын иһин, поддержкаҕыт иһин улахан махтал. Онтон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ доҕоттор. А, бүгүн, бүгүн уже успеем, нет, аҕыс аҥаар буолла. Мин хаһан аһылыгым буһан, хайаан аһаатахпына уоҥҥа биирдэ бүтэбин, уон бииртэн ин стримныахпыт баҕар. Баҕар стримныахпыт, баҕар стримныахпыт. Там посмотрим. Эмиэ да стримта. Баҕар не. Так, ладно. Но зато всем все равно спасибо. Еще баатык доҕоттор, этэҥҥэ. Эйэлээх буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ. Уонна эрдэттэн минньигэстик аһааҥ, ким ужиннаабакка дьэр уонна эрдэттэн барыгытыгар минньигэс түүллэри эрдэттэн. Онон оннук.